Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыарда 9 чааска диэри үлэтин быһа эфиргэ саҕалыыр. Үтүө сарсыарданан күндү биһиги истинник саныыр көрөөччүлэрбит. Оттон бүгүн алтынньы 18 күнүгэр үктэнэн турабыт ханыы күн буолар. Бүгүн аан дойду үрдүнэн терапевт быраас күнүн бэлиэтиибит. Онон бу идэлээх дьону бука барыгытын эһигини үөрүүлээх күҥҥүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиги кыстыкка үктэннибит эрээри кыстык хаарбыт үллүктүү илик оттон сотору кэминэн кыстык хаарбыт түһүө диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит биллэрэллэр. Онтон бу дьыл кэмигэр бу илин эҥэргэ олорор дьон-сэргэ кэлэргэ-барарга, куоракка киирэргэ паром сырыытыттан кэккэ кыһалҕалары көрсөллөр. Онон паром сырыыта билиҥҥи туругунан хайдах үлэлиирий, төһө паром сүүрэрий, сыаната төһөнүй диэн ыйытыккаттан үгүс дьон мунаахсыйар буолуохтаах. Бу чааска сотору кэминэн биһиги паром сырыытын тиэмэтигэр кэпсэтиэхпит. Итиэннэ гаджет уонна гаджет бу оҕо уйулҕатыгар туох мөкү өрүттээҕий диэн тиэмэҕэ эмиэ сотору кэминэн уйулҕа үөрэхтээҕин кытта бу чааска сотору кэминэн атах тэпсэн олорон кэпсэтиэхпит. Дьэ, оттон күндү көрөөччүлэрбит, бу күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону салгыы истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2, күнүс 8 градус. Илин эҥэргэ 3, күнүс 17, соҕуруу улуустарыгар 2, күнүс 4. Бүлүү сүнньүнэн 2, күнүс 6, Өлүөнэ алын тардыытынан 4, күнүс 8 градус. Арҕаа улуустарыгар 4, күнүс 4, Халыма Индигир улуустарыгар 13 сүрбэ 3, Дьааҥыга 13 сүрбэ 4 градус. Хотугулуу-арҕаа улуустарыгар 13, күнүс 19 градус. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус салгын баттааһына 757 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 0 уонна 2 градус буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Эҕэрдэбит эйэҕэс дорообобут дорҕоонноох буолуохтун диэн туран оттон бүгүҥҥү күммүтүн олус үчүгэйдик үөрэн-көтөн туран саҕалыаххайын. Бары диэн оттон билэбит, бу барыта бэйэбит илиибитигэр баар, онон чугас аттыбытыгар баар дьоҥҥо үөрүөххэ, көтүөххэ, сылаас истин сыһыаны бэлэхтиэххэ уонна мэлдьи таптыыбын диэн тылы этэ сылдьыаххайын күндү көрөөччүлэрбит бу чааска сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сарсырданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Халыҥ хаартан бадарантан иҥнибэт икки анал техниканы судаарыстыбаннай сакааһынан ис дьыала министиэристибэтэ атыыласта. Суола-иһэ мөлтөх, кытыы сытар нэһилиэктэргэ силиэстийэлиир суһал бөлөх айанныырыгар сокуону кэһэн тутуллубут дьону аҕаларга туһаныахтара. Бу техниканы УАЗ массыына кузовар таҥан оҥорбуттар. Онон уопсайа сэттэ киһи олорон айанныан сөп. Маннык техниканы номнуо Аллайыаха, Булун, Орто Халыма уонна Усуйаана улууһугар ылан туһана сылдьаллар. Алтынньы 18 күнүттэн Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан паром сырыытыгар кэккэ хааччаҕы киллэрэн айан сыанатын үрдэтиэхтэрэ. Ити эрээри сыана судаарыстыбаннай кэмитиэтин 2016 сыллаахха бигэргэппит тарыыбынан техникалары уҥуоргу биэрэккэ туоратыахтара. Бу туһунан транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министрин бастакы солбуйааччы Анатолий Потапов иһитиннэрдэ. Күн-дьылы көрөр буоллахха, билигин сылаас турар, ол иһин билигин бу алтынньы хүбэ биэс чыһылатыгар дылы паромнар сылдьыахтара. Онно этэр буоллахха, бу 10 аҕыс чыһылаттан кинилэр бу хайыҥҥы тарифтан көһөннөр, билигин бу күн-дьыл уларыйыытын тарифыгар киирэннэр, киирэннэр онно көһүөхтэрэ, сыанатын ыаратыахтара. Онтон туох бу паром сылдьан бүтүүтүгэр билигин биһиги Хүббэ алта бу халгын олбохтоох суднолар сылдьыахтара. Мобильнай биригээдэ быраастара Абыйга алтынньы хүрбэ үс, оттон Дьааҥыга алтынньы хүрбэ түөрт күнүгэр диэри дьону көрүөхтэрэ. Абыйга оҕо быраастара эмиэ тиийэн, кырачааннар доруобуйаларын көрүөхтэрэ истиэхтэрэ. Кинилэр номнуо Кэбэргэнэҕэ, Сыаганнаахха сырыттылар, Абыйы, Уолбуту, Сутуруоханы эмиэ таарыйан ааһыахтара. Оттон Дьааҥыга быраастар алтынньы саҥата тиийэн Токума, Адыаччы, Борулаах уонна Остуолба нэһилиэктэригэр сырыттылар. Билигин Боронук дьонун көрө сылдьаллар, салгыы Табалаахха, Алыһардаахха, Эһэ Хайаҕа аттаныахтара. Быраастар ордук учуокка турар ыарыһахтары доруобуйаларын сыныйан бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Собираем истории по осколкам диэн сахалар түҥ былыр тутта сылдьыбыт малларын-салларын көрдөрөр быыстапканы Хаҥалас улууһугар Ой орто оскуолатыгар арыйдылар. Бу сэдэх малы-салы сорҕотун Прокопий Ноговицын салайааччылаах Эллэйаада диэн оскуола оҕолорун экспедицията булбута. Туттар малы-салы, сэби-сэбиргэли, таҥаһы-сабы таһынан бэл боруонса үйэтээҕи киэргэллэри көрүөххэ сөп. Сэдэх быыстапканы кыраайы үөрэтээччилэр, уустар, иистэнньэҥнэр, түмэл үлэһиттэрэ итиэннэ туойунан дьарыктанар учуонай Василий Тагров тиийэн көрдө. Кини ордук туой иһити сөхтө-махтайда. Мин керамиканан итилерге буола керамика хайаан хассан кэлтим. Анда кэлтим бу ол үшөт наһаа үчүгэй булумньулары те олар булаллар эбит. Ол түҥ былыргылары онно усанан көрбөтөх техника тутталлар ним бартын оҥороллор эбит. Ону буоллаҕына ити былыргыны буолла Ньургун Наумов хайыыр бартын реконструкциялыыр эбит. Бастакынан былыргын технологиянан оҥорор бу дьоҥҥо бэргэмҥэ бу быыстапкаҕа туруортаабыт үчүгэй үлэлэрин көрүттээбит наһаа үчүгэй эбит. Эбили көрдүбүт. Тон бу Прокопий Романович уруккуттан үөрэтэр буолан керамиканан уруккутта үөрэтэр. Алием буоллаттан барыта кинини тохтаах буолар. Историческай тохтаах источниктаах айым буолан били кинини истэргэ, көрөргө, интэриэгэ эргэхсэбиллээх баайы туоҕа быыстапка тэриллэн турар билигин. Үүммүт күн ситиһиини аҕаллын, көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиги күммүтүн былаанныырбытыгар, күммүтүн саҕалыырбытыгар сулустар сүбэлэрэ төһүү күүс буолааччылар. Сулустар этэллэринэн биһиги күммүтүн былааннааччыбыт уонна онон сиэттэрэн күммүтүн саҕалыыбыт. Онон билигин бука диэн бары кэтэһэр рубрикаҕыт сулустар сүбэлэрин эһиэхэ бу чааска таһаарабыт. Хой, үлэҕэ үөрэххэ кыһамньылаах буол, бу күннэргэ тутумахтаан хааллаххына бэрт элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Оҕус, туох барыта тус бэйэҕиттэн тутулуктаах. Күҥҥүн сарсыардаттан былааннаан сыал-сорук туруордаххына чэпчэки буолуоҕа, төһөнөн кыһаллаҕын, оччонон элбэҕи ситиһиэҥ. Игирэлэр, олоххор саҥа саҕахтар арыллыахтара. Бэйэҕэр эрэлгин хайа да түгэҥҥэ ыһыктыма, баҕа санааларгын олоххо киллэрэр туһугар хамнанан ис. Араак, таайар дьоҕуруҥ күүһүрбүт, бэл иччилээх түүл көрүөҥ, ону ыһа-тоҕо кэпсээмэ, бу күннэргэ аһыыр аскар болҕомтолоох буол. Хахай, эрдэ ылыммыт былааҥҥын чопчулаан биэр, дьыаланы мунньубакка ситэри оҥорон ис, таптыыр киһигэр, дьиэ кэргэҥҥэр ордук болҕомтолоох буол. Кыыс, үлэ күөстүү оргуйар, харыгын ньыппарынан баран иннин диэки күрдьэн ис, кыраҕа даҕаны болҕомтолоох буол. Ыйааһын, тус көрүүгүн дьоҥҥо соҥнооботуҥ ордук, ураты көрүүгүн сорох дьон өйдөөмүөн сөп, арыт бэйэҕин билинэн түөскүн охсунартан эмиэ туттун. Скорпион, таптыыр, чугастык саныыр киһиҥ туга этэрин иһит, олорор сири уларытарга, тугу эрэ саҥаны оҥорорго бэртээхэй күн буолсу. Охчут, дьыаланы-куолуну чопчулаан биэрэргэ, ыраах айаҥҥа турунарга, саҥа билсиһиини олохтуурга анаммыт күн, дьоһун сыалы-соругу туруорунан ону ситис. Чубуку, Дьулуурдаах, дьаныардаах буоллаххына тугу баҕарбыккын ситиһэр, оҥорор кыахтааххын. Кыра харгыстартан санааҕын түһэримэ диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн, арыт сытыы тылгынан дьону хомотуоххун сөп. Онон бэйэ бодоҕун тардына, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, хас биирдии хардыыгын толкуйдан. Балыктар, хайа да түгэҥҥэ буола турар быһыыны-майгыны сүрэххэр чугастык ылымматыҥ ордук, ис куоласкын иһит диэн сулустар сүбэлииллэр, ааспыты соһо сылдьан ахтыма. Бу чааска тэттик сонуннарбытыгар кирэбит биһиги республикаҕа туох сонун баарын бастакынан билэн уонна эһиэхэ тиһэн бу сырда хомуйан кэллим. Онон билигин эһэтини кытта тэттик сонуммутун үллэстэбит. Бу күннэргэ Дьааҥы улууһун уон нэһилиэгин хабан Дьокуускай куораттан Республиканскай киин мобильнай биригээдэтин быраастара кэлэн хоту сир нэһилиэктэрин дьонун доруобуйаларын чинчийэн көрө сылдьаллар, анализтары ылаллар, УЗИ аппараакка түһэрэллэр. Бу быйылгы төгүрүк сылга Дьааҥыга медиктэр биригээдэлэрэ төрдүс төгүлүн кэлэн нэһилиэнньэ дьонун доруобуйаларын көрүү буолла. Маннык уонүс Арктика улуустарын хабан чинчийэллэрэ олус туһалаах. Ол курдук, ыарыыны ыраатыннарбакка эрдэ булан, сөптөөх эмтэниини ааһан киһи үйэтин уһатарыгар туһалаах хамсааһын буоларын хоту сир дьоно өйдөөн, быраастарга көрдөрүнэн хаалара үөрүүлээх суол. Онон Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаевка Республиканскай мобильнай биригээдэ киинин салайааччытыгар Алена Михайловна Никитинаҕа итиэннэ бу күннэргэ 12 үлэһити, ол иһигэр 10 бырааһы уонна 2 орто анал медперсоналы салайан Үлэлэтэ сылдьар терапевт-быраас Татьяна Ивановна Дьячковскаяҕа Дьааҥы адыаччытыттан истиҥ махталбытын тиэрдэбит диэн биһиги көрөөччүбүт бу сарсыарда тэттик сонунун биһиэхэ ыыппыта. Ону бу олус үчүгэйдик биһиги бүттүүн өрөспүүбүлүкэҕэ кинилэр сонуннарын ааҕан тириэрдэбит. Онон ото кырдьык даҕаны бу олус туһалаах бырайыагынан биһиги хоту сиргэ олорор дьоммутугар маннык медперсонал тиийэн кинилэр доруобуйаларын көрөллөрө-истэллэрэ олус үчүгэй суол буолар. Иккис сонуммутугар киирэбит, ол курдук Арыылаах агро хайысхалаах оскуолатыгар Сунтаар диэн позывнойдаах Арассыыйа дьоруойа Дмитрий Егоров сырдык аатын, кини хорсун быһыытын үйэтитэр, ыччакка патриотическай иитиини күүһүрдэр сыалтан дьоруойдар паартата оҥоһуллан таҕыста. Бу тэрээһин «Наша новая школа» проект чэрчитинэн барда. Бу күн дьоруой аҕата Николай Алексеевич Егоров бииргэ төрөөбүттэрэ, аймахтара кэлэн кытыннылар, Дмитрий Николаевич туһунан ахтан санаан аастылар, кини олоҕуттан дьоруойдуу быһыытын үөрэнээччилэргэ кэпсээтилэр. Оттон дьоруой аатын үйэтитиигэ маннык үлэ ыытыллара кэрэхсэбиллээх. Биһиги оҕолорбут оскуола саҕаттан, уһуйаан саҕаттан дьоруойдарбыт ааттарын маннык ахта саныы сырыттахпытына Биллэн турар, дойдутумсах оҕолор уонна дойдуга тапталлаах, бэриниилээх буола улааталларыгар олус туһалаах суол. Күндү көрөөччүлэрбит ханатабыт, биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги истин илдьиттэргитин, сонуннаргытын биһиги биһиэхэ ыытын, оччоҕуна оттон бириэмэ көһүннэҕинэ хайаан даҕаны ааҕан тириэрдиэхпит диэммит этэбит. Ото бүгүн алтынньы 18 күнүгэр аан дойду үрдүнэн терапевт быраастар идэлээх бырааһынньыктара, онон оттон бэйэҕит чугас дьоҥҥутугар бу идэлээх бырааһынньыгынан эҕэрдэҕитин эмиэ ыыттаххытына олус үчүгэй буолуоҕа. Хаартыскалаах буоллаҕына, биллэн турар, өссө үчүгэй. Биһигини кытта бииргэ буолун, билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн төннүөхпүт. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарда буолуохтун биһиги синник саныыр көрөөччүлэрбитигэр саҥа күн биэриитигэр холбонон олороҕут. Күндү көрөөччүлэрбит бу чааска эһиги чэйдэнэ олорор буоллаххытына эһиэхэ иҥэмтиэлээх, минньигэс аһылыгы баҕарабыт. Онтон дьэ үгүс көрөөччү хаһаайка сарсыарда тугу астыыбыт диэн оттон били маннык туох көрдүүр буолуохтаах санаа, идея, саҥа рецепт диэххэ нууччалыы эттэххэ көрдүүр буолуохтаах. Онуоха дьэ билигин эһиэхэ амтан рубрикаҕа туһалаах утах уонна битэмииннээх олус түргэнник утаҕы хайдах оҥоруохха сөбүн билигин иһитиннэриэхтэрэ салҕыы онно болҕойуохха. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги олус туһалаах утаҕы астыахпыт. Бу маннык утаҕы биһиги компот оҥоруохпутун сөп, түргэнник утах да быһыытынан иһиэхпитин сөп, эрдэттэн бэлэмнээн да кэбиһиэхпитин сөп. Ону бу моонньоҕону, хаптаҕаһы хомуйарга биһиги урут ыраас бааты хомуйар буоллахпытына билигин хэбирдэхтиин, баҕастыын хомуйуохпутун наада. Хэбирдэҕэр эмиэ бу битэмииннэрэ элбэх. Сөп, онтон бу бүгүн мин эһиэхэ көрдөрөбүн моонньоҕону, бу моонньоҕон сэбирдэхтэрин кытта манна биһиги кутабыт моонньоҕоммутун хэбирдэхтиин, баҕастыын бу маннык улахан үс литрэлээх туохха даҕаны бааҥкаҕа даҕаны кутан баран кыһыҥҥыга хаһааныахха сөп. Маны минньитэр наадатын наадата уоҕун бэйэҕит талаҕыт. Тоҕо диэтэххэ бу отон бэйэтэ хибиэһэйдии хомуллубут буолан үчүгэй баҕайы сытып таһаарар сөп. Уонна кини иҥэмтэтэ туга барыта үчүгэй, ол иһин таким минньигэһи сөбүлүүр кыратык саахар кутан биэриэххитин сөп. Ол гынан баран булгуччу бу итии оргуйа сылдьар ууну кутуохтаахпыт. 60 градус кэриҥэ ууну куттубут. Дии. Онно дьэ көрөбүт буккуйабыт. Манны буоллаҕына бу бастаан маннык түгэҕэр курдук буолар, онтон тура түспүтүн кэнниттэн үөһэ тахсар. Тайан уонна маны толору кутан бараммыт биһиги уура түһэбит, астарбытын буһарыныахпытыгар дылы, онтон сарсыарда, күнүс даҕаны, киэһэ даҕаны ылан иһиэхпит. Мүөт да кутан биэриэххэ наада, хойбутун кэнниттэн, ылаас эрдэҕинэ саахардаан да биэриэххэ сөп, эбэтэр барыанньа кыратык эбэн биэриэххэ сөп уонна бу туһалаах компоту эбэтэр туһалаах утаҕы бэйэҕитигэр бэлэмнэтэн тускутугар туһаныҥ, минньигэстик аһааҥ. Дьэ чахчы даҕаны олус туһалаах битэмииннээх утаҕы оҥорон көрдөрдүлэр кырдьык. Сарсыарда биһиги уһуктан бараммыт сылаас ыстакаан уу истэхпитинэ биһиги эппитин бу эппит-сииммит организмнарын уһугуннарабыт. Онтон бу маннык ньыма киһи оһоҕоһун үлэлэтэрэ үлэлиир киһи оһоҕоһо үлэлииригэр олус туһалаах ньыма буолар. Манна өссө сылаас ууга эһиги лимон куттаххытына ол аһыыта өссө үчүгэйдик эһиэхэ иҥиэ диэн сүбэлиибит бу сарсыарда. Онтон дьэ биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук анал байыаннай дьайыттан кэлбит уолаттар Саха сиригэр бэйэлэрэ тутуу хампаанньатын үлэлэтэ сылдьаллар. Бу уолаттарга биһиги устар бөлөхпүт тиийэн үлэлэрин-хамнастарын билистэ, сиһилии салҕыы көрүөххэ. Хара сарсыардаттан тыас-уус, үлэ саҥа саҕаламмыт үтүө күнэ. Бу улахан ангарга Союз тутуу тэрилтэтэ суол лотоктарын оҥороллор. Туох баар ирдэбилгэ эппиэттиир гына, туттарар тимирин, уу түһэр дьөлөҕөһүн, тутар бетонун барытын икки түһүмэҕинэн куталлар. Уопсайа хампаанньаҕа түөрт биригээдэ баар. Ким суолга, ким тутууга. Быар кустан таах турар киһи суох. Бу почти бэлэм турар. Бу буоллаҕына билигин бу үөһээ тукутуохпутун наада. Тоҕо диэтэххэ бу бастаан аллараа түн кутабыт. Онтон үөһээ түн кутарбытыгар буоллаҕына бу хаҥа үөһэҥҥэ опаловкатын саайан баран кутабыт. Хаппытын кэннэ аллараа хаппытын кэнниттэн маҥа. Өссө эбиилэнэн бэлэрэ. Потом били инчэҕэйэр куттахпытына буоллаҕына алларанан били манна устан хаалар. Ол өттүн били бултайан таххан кэлэр. Бары оттон бииргэ СВО-ҕа баран кэлбиппит. Алта ый бараммыт оттон дойду чиэһин көмүскээн кэлбиппит. Билигин бары тутуспутунан оттон бары бииргэ үлэлии хамсыы сылдьабыт буолла. Олох диэн эмиэ чэпчэки буолбат буолла диэн арай. Олохтоох эмиэ ыарахаттардаах буолар. Наоборот киһи ыарахаттары көрүстэҕинэ үөрүөхтээх эрэ буоллаа диэн. Наоборот, оттон күүһүрдэ күүһүрэн иһэҕин бу. Уонна бэйэбит түмсүүлээхпит, коллективпыт үчүгэй, дьиҥинэн бэйэ-бэйэбитин өйдөһөбүт. Дьиҥинэн тэһин индикибитигэр оттон биир ыарахаттары иһин биир ааһыппыт эмит эрэллээхпит. Союз тутуу компанията контракт баттаһан уу түһэр лотоктарын, бордюрдары оҥороллор, материалын сакаастаан ылаллар, күҥҥэ сүрбэ лоток куталлар, биир күн курдуга барар. Өссө биир чааһынай дьиэлэри туталлар. Компания үлэтин үс ый анараа өттүгэр саҕалаабыт буоллаҕына, бэлиэр үс дьиэни дьэндэппиттэр. Бу биһэн туох в основном бордюр кутабыт ити суол кытыытынан ити туох ну канализация туга бар ол ону оҥоро дьоһут бу. Тон туохтарбыт атын атыттар наар биир буолбатах атын атыттары хаайабыт кыракыйдар да бааллар улахаттар да бааллар. Тонну курдук үлэлиир то организация алтабыт алта уолун үлэлии сылдьабыт. Ну, как бы пока то мин манна старший курдук сылдьабын. Ага. Куун оттон хамнаһан иһин эттэхэ үчүгэй, куттубут айылан иһэбит. Я курдук үчүгэй, үчүгэй сыах. Уопсайа бу маннык уу түһэр лотоктарын тыһыынча куба оҥоруохтаахтар. 600 оҥоһуллара хаалла, 400 номнуо көрөргө курдук бэлэм тураллар. Бу лотоктарбыт Винокуров аатынан уулусса уонна Бүлүү переулогар баар буолуохтара. Уолаттар үлэ баарын тухары үлэлиибит диэн кытаанахтык санаммыттар. Чахчы уурбут-туппут курдук тугу барытын кыайа туталлар. Үгүстэрэ да урут тутуунан дьарыктаммыттара элбэҕи этэр. Дьулус Иванов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Эбээн Бытантай Түһэгиир нэһилиэгин Түһэгиир нэһилиэгин олохтооҕо Светлана Горохова былыргы малы-салы мунньан дьиэтигэр түмэл оҥорбут эбит хас биирдии экспоната кини оҕо сааһын санатар. Киниэхэ биһиги биир идэлээхпит Екатерина Аммосова ыалдьыттаата сиһилии кэлэр матырыйаалга болҕойуохха. Өрдөөҥүтэ буолбут дьиҥ туоһулара бу тураллар. Компьютер оннугар массыыҥкаҕа бэчээттээн табыгыраталлара, пластинканы эргитэн истэллэрэ. Быһа халыйан 60 сылларга маннык иһиттэр бааллара. Светлана Горохова дьонуттан хаалбыт малы-салы сыа-сым курдук тутан сөбүлээн мунньар. СССР диэн суруктаах бастакы сэбиэскэй массыына. Бу иккиэн ийэм Винокурова Христина Николаевна истэммит туппут массыыналара. Дьиэ иһигэр өссө кыптыйдар, сүүтүктэр, кыраһыын уматар иһит. Онтон бу аппаратынан Светлана Гаврильевна убайа Эбээн Бытантай кэрэ айылҕатын, үлэһит дьонун төһөлөөх түһэрбитэ, үйэтиппитэ буолуой? Дьиэтээҕи түмэл история сорҕото буолбут. Былыргы лүөччүктэр маннык докумуоннарын уктарһын кэлэр эбит. Аҕам куруук биригэдьиир туһандаан биригэдьиир оҕонньор этэ эдэр эрдэҕинэ хонуу биригэдьиирэ туох биригэдьиир тутуу биригэдьиирэ улууһу манна докумуоннуктара үбүтэ булуохтаах ол хаалбыт уонна былыр сэбиэскэй хаана хаамай дьэ килиэппитин продуктабытын угар маннык сетка диэн баар. Түгэһиир нэһилиэгин кырдьаҕаһын дьиэтээҕи тээбиринэ миэбили кытта уруккуну эргитэр. Хас биирдиитэ сүрэҕэр күндү. Кини мунньубутун, кэккэлэппитин ыччаттара биир дойдулаахтара көрөллөр, сэргииллэр. Кини түөрт оҕолоох, сүүрбэччэ сиэннээх. Бу дьон бэйэтин төрүттэрин, хайдах олорон ааспыттарын, кинилэр кинилэр санааларыгар дууһаларыгар чугас малларын, эмиэ бэйэҥ аттыгар илдьэ сылдьарын хайдах кинилэр эн аттыгар баар курдук өйдөбүл үөскүүр сөп олус былааны өссө даҕаны холобур сорох көрүҥнэр хааллылар буоллаҕына оттон бу экспонаттары Бириэмэтиттэн, дьыл бириэмэтиттэн көрөн, түгэнтэн араас түгэнтэн көрөммүн уларытан иһиэм диэн санаалаахпын. Бэҕэһээҥҥини бу күнү кытта ситимнээн ааспыт кэм кэрэһиттэрэ элбии турдуннар, урукку олоҕу-дьаһаҕы саҥата суох сэһэргээтиннэр. Екатерина Мосова, Ньургун Боярскай, Эбээн Бутантай, Дьокуускай. Быйыл республикаҕа үлэ сыла биллэриллибитэ маныаха араас идэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар дьон туһунан биһиги үгүстүк биэриибитигэр кэпсиибит. Бүгүн биһиги сэдэх идэ туһунан билиэхпит. Ол курдук подолог идэтин эһиги билэр этигит дуо? Подолог идэтэ диэн бу атаххыт тарбахтара моһуоктуур, ыалдьар буоллаҕына эһиги подолог специалистка тиийэн көрдөрүнүөххүтүн сөп эбит. Онуоха дьэ бу сэдэх идэҕэлээх идэҕэ үлэлии сылдьар биһиги биир исписэлиискэ устар бөлөхпүт тиийэн ыалдьыттаата, сиһилии кэлэр материалга болҕойуохха. Дьокуускай олохтооҕо Клара Прокопьевна эдэр эрдэҕиттэн атаҕын тыҥыраҕа этигэр быһа киирэн сороҕор тулуппакка ыалдьар. Бу күннэргэ эмиэ быһах уһугунан анньар курдук кэйэн эрэйдээбит. Урут бэйэтэ көрөрүнэн эмтэнэр буолан ыарыыта аанньа ааспакка сылдьыбыт. Бүтэһигэр бааһа иһэ сатаан баран ириҥэрбитигэр ыксал буолбут. Тыҥыраҕы хирург көмөтүнэн ылларар санааҕа тиийэн истэҕинэ, ыарыыта суох дьайыыны оҥотторор санаа баһыйбытыттан биир да күн кэмсиммэт. Дьолго, бу эйгэҕэ идэтийбит подолог исписэлииһи кытта билсэн, билэрдии киниэхэ кэллэ. Хоту быһыта киирдээн ыарыыта үрдээх буоллаҕа дии. Иһирдьэ киирэн төбөлөөх баайдык киирэн хаалар диһиддьэ киирэн быһа киирэн аны атах таҥаһын кэтэргэ наһаа ыалдьар баттыыр буолла да атах таҥас билим буоллаана бу ыһыддьаммын уура биллим дьиҥинэн олох аналлаах атах таҥаһын кэтиэххэ наада эбит биһи буоллаҕына мин эдэр дьаммын олох холуктааҕынан төбөтө маннык хинньигэһинэн сылдьаммын ыбылы туттараммын биирин үксүн онтон ыалдьар быһыылаах диэммин бэйэм толкуйдаабытым. Тахмина Степанова атах тарбахтарын уонна тиҥилэх ыарыыларын бохсор үлэҕэ 15 сылын умсугуйан туран үлэлиир. Кини бэйэтэ маннык кыһалҕаны этинэн-хаанынан билбит. 18 сааһыгар атаҕын тыҥыраҕа этигэр быһа киирэн бааһырбыт кэмигэр подолог исписэлиис эмтээбитин олуһун сэргээбит. Ол кэннэ атын дьоҥҥо көмө илиитин уунар санааҕа кэлбит. Сөптөөх үөрэҕи ааһан, Арассыыйа араас куораттарыгар идэ таһымын үрдэтэн, өрөспүүбүлүкэҕэ тарбахха баттанар исписэлиис буола үүннэ. Хомойуох иһин, подолог диэн идэни билэр киһи олох аҕыйах. А так билигин отто бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэн, көрөн, хайаан аҕам хастаах дьоннор билбэттэр. Били билигин интернет хитимигэр мээнэ олорботтор дии, а так оттон били группаларынан, онон-манан көрөннөр иһин кэлэллэр. А так оттон подология диэн баар буолбут эбит диэн билэннэр кэлэннэр үөрэн ну, махтанан астынан бараллар. Били радикальный мера таһуох буоллаҕа дии, быһааһына гин хуох. Киһи соһуйуоҕун Сахабыт сиригэр маннык ыарыыларга ылларар дьон ахсаана олус элбэх эбит. Сүрүн төрүөтэ кыараҕас атах таҥаһын кэтэн сылдьыы буолар. Аны туран кэлэн эмтэнэр дьон ахсааныттан аҥаарын кэриэтэ улаатан эрэр оҕолор буолаллар. Киһи атаҕа кэтит буолар дии. Ото биһиэхэ хаха иһэригэр били особенности региона диэхпин хэп уон ый быһа былаах атахтаҥас кэтэбитти. Ол кэтэрбитигэр атахпыт тарбаҕын маннык быһыта баттыыбыт хэп. Уонна буоллаҕына наскы кэтэбит. Бу иккис тарбахпыт, например, уһун дии. Ону улахан тарбахпытынан тэҥнээммит атах таҥаһы ылан баттаан, наскыбытынан баттаан, колгоккабытынан баттаан, сыыһа кырынан быһыта киирээһиҥҥэ бэйэбит били способствуем этому диэбит курдук да бу стадиянан арахсар Бастаан сыыһа кырыннахтарына кыратык ыалдьан барар, онтон атах таҥаһынан баттаатахтарына ириҥэрэн барар, оннук оттон дальше уже вплоть до лишения ногтевой пластины буолуон сөп. Маннык ыарыыга ылларбат туһуттан бэйэҕэ сөп түбэһэр, ыга туппат атах таҥаһын кэтэр, тыҥыраҕы сөпкө кырынар тоҕоостоох. Ыарыы кыра да сибикитэ баар буоллаҕына тута исписэлиискэ этинэр булгуччулаах. Эппиккэ дылы, бэйэбит доруобуйабыт бэйэбит илиибитигэр. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн Дьокуускай. Чахчы даҕаны уҥуох-сүһүөх ыарыыта үгүс дьону долгутар, онуоха дьэһиги атаххыт тарбахтара ыалдьар буоллахтарына бу курдук подолог бырааска тиийэн хайаатар даҕаны түргэнник көрдөрүнүөххүтүн наада. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн студиябытыгар көрсүөхпүт. Биһиги паром сырыытын туһунан кэлэр бу тохтобул кэнниттэн билсиэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолун, хары сиргэ халбарыйыман. Дорооболорун эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Саха сиригэр социальнай суолталаах бородуукталарга эбиллэр сыана кээмэйин уларытар былааннаахтар. Бу дьаһал кэлэр сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн киириэхтээх. Россия хүрбэ биэс субъегар ас-үөл бородуукта таһыыта уустуктаах буолан, ол иһигэр Саха сирэ эбиллэр сыана кээмэйин уларытар быраабы туһаннылар. Сыана Судаарыстыбаннай кэмитиэтэ урбаан холбоһугун кытта сүбэлэһэн, социальнай суолталаах бородуукта испииһэгин бигэргэтэн, онно уопсайа 11 табаары, ол иһигэр бурдугу, саахары, килиэби, чэйи уонна да атын наадалаах бородууктаны киллэрдилэр. Оттон куһаҕан суоллаах-иистээх, кытыы сытар нэһилиэнньэлээх пууннарга испииһэги 17-ҕэ диэри улаатыннардылар. Быйылгаттан урут холобура перечеҥҥэ 11-тэн 27 бородуукта киирэр буоллаҕына, араас-араас улуустарынан атын-атын этэ. Билигин ити испииһэги биһи биир кэлим оҥордубут. Уопсайа 11 бородуукта онно киирдэ. Онтон суолга-иискэ хааччахтардаах нэһилиэнньэлээх пууннарга, оройуоннарга 17 бородуукта социальнай суолталаах перечеҥҥэ киирдэ. Бу бородуукталарга биһиги торговай надбавка кээмэйин эмиэ ырытан көрдүбүт уонна билигин ити үлэни эмиэ ыыта турабыт. Бу сыл саҕаланыаҕыттан 4 күүһүстэн тахса киһи ыал буолан сокуонунан бигэргэппит. Мантан баһыйар өттө 2300-тэн тахса паара аан маҥнайгытын ыал буолбут. Ордук элбэх киһи от ыйыгар саахсаламмыт, ол эрээри биэһэн саастарын ааһан баран эмиэ аҥардарын көрсөн бэргэһэлэммиттэр бааллар эбит. Маны сэргэ тас дойду дьоно эр-ойох буолбуттарын эмиэ сокуонунан бигэргэтэллэрин бэлиэтииллэр. Таптаһар сүрэхтэр ордук өйгө-санааҕа хатанар чыыһылалары талан саахсаланалларын этэллэр. Кулун тутар үһүс, бэс ыйын сүүрбэһүс уонна от ыйын сэттис күнүнэн талбыттара. Саамай элбэх кэргэннии буолуу бэс ыйын сүүрбэһүс күнүгэр бэлиэтэннэ. Бу күн 512 саҥа ыал эбилиннэ. Алдан улууһугар күн бүгүн 16 тыһыынча кэриҥэ төбө хороҕор муостаах баарыттан ыанар ынаҕын ахсаана биэс аҥар тыһыынчаттан тахса. Кыстыгы туоруурга уопсайа 33 тыһыынча туонна оту кэбиһэргэ сорудахтаабыттар. Өҥ дьыл буолан отчуттар былааны тыһыынча туоннанан куоһарбыттар. Итиэннэ сайын устата Байаҕантай, Бэрт Ууһун, Бастакы Өспөх, Суотту, Лөгөй, Түүлээх нэһилиэктэригэр мобильнай биригээдэлэр тэриллэн оту кыайбыттар. Ону кэккэ сиилэһи хомуйууга эмиэ баар былааны толорбуттар. Быйыл 34 тыһыынча 630 сыалай 5 тонна оту оттооммут былааммытын 103,4 бырыһыан толорон олоробут. Ол иһигэр мобильнай бригадалар нэһилиэктэринэн тэриллэн үлэлээтилэр. Ол курдук 1690 тонна оту оттоотубут мобильнай бригадалар. Ону таһынан 500 тонна сиилэс угар былааннаахпытын 100% толорон олоробут. Бу Лөгөй Бурнашов Анатолий Семенович былаанын толордо диэн буолар. Алтынньы ортолоото эрээри Саха сирин киин өттүгэр улаханнык тымныйа илик. Өссө үс күн улаханнык тоҥорботоҕуна, хаардаабатаҕына түөрдөн сыллааҕы рекорду куоһарыы диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа салайааччыта Татьяна Маршалик иһитиннэрдэ. Урукку сыллары ылан көрдөххө, алтынньы 12 күнүгэр номнуо кыстык хаар түһэрэ. Арай түөрдөнчө сыллааҕыта кыстык хаар хойутаан алтынньы 19 күнүгэр үллүктээбитэ. Билигин орто температура 5-7 кыраадыс сылаас, итирээри аҕыйах хонугунан хаардыы диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа үлэһиттэрэ сылыктыыллар. Бу неделя Красноярскай крайтан фронтальнай хайдыһыы киирэн, арҕаа, соҕуруулуу арҕаа уонна киин улуустарга кыстык хаар дьэ түһэрэ күүтүллэр. Салгын температурата түүнүн минус 1,6, ыраас түүн минус 83, хотугулуу-илин 104-109 градус тымныы. Күнүһүн 0 минус 5, хоту минус 10-15, соҕуруулуу 0 плюс 5 градус турара күүтүллэр. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ билигин эһиги саҥа күн биэриитин көрө-көрө чэйдэнэ олорор буолуохтааххыт. Онтон дьэ алтынньыга Дьокуускайдааҕы килиэп собуотун Я хлеб диэн маҕаһыыннарыгар барытыгар дьоллоох күн диэн аахсыйа биллэрэр. Бу ыйга эһиги бу аахсыйанан туһанаҥҥыт бары сөбүлээн сиир барааҥкаларбытын, кытаанах халааччыктарбытын чэпчэтиилээх сыананан атыылаһыаххытын сөп буолар. Онон алтынньы ыйга бу аахсыйаҕа эһиги түбэһэҥҥит. Бу маннык бараанкаларбытын, кытаанах халааччыктарбытын сиэн диэммит этэбит уонна чэпчэтиилээх сыананан атыылаһарга тиэтэйиҥ. Онтон дьэ биһиги бу чааска ыалдьыппытын кытта, бастакы ыалдьыппытын кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтэр чааспыт тосхойдо. Онтон дьэ кыстыкка үктэннибит эрээри, кыстык хаарбыт түһэ илик. Үллүктүү илик, онуоха дьэ сотору кэминэн кыстык хаар түһүө диэн күнү-дьылын кэтээн көрөөччүлэрбит биллэрэллэр. Онуоха бу илин эҥэргэ олорор дьон куоракка киирэргэ, кэлэргэ, барарга паром сырыытыттан кэккэ кыһалҕалары көрсөллөр. Бу күннээххэ төһө паром сүүрэ сылдьарый, сыана хайдаҕый уонна үлэлиир грапыга хайдаҕын туһунан бу сарда биһиги кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Саха Республикатын транспорга уонна суол хаһаайыстыбатыгар министри бастакы солбуйааччыта Анатолий Константинович Потапов ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Аха, дьэттон күн бүгүн паромнар хайдах бэрээдэктээх сылдьалларый? Не быйыл биһиги бу балаҕан ыйын хүббэһиттэ чыылатыгар арктическая навигацияны хабыллыбыта. Итиннэ этэр буоллахха уонна бу алтынньы тоҕус чыһалытыттан билигин бу маломернай судноларга ол эбэтэр бу кыра кымталаах судноларга эмиэ навигация хабыллан турар. Билигин итиннэ ГИМС инспектордара ити өттүгэр контроллууллар. Онтон биһиги бу паромнарбыт бүгүҥҥү күҥҥэ 13 паром сүүрэр. Ол эбэтэр 9 паром это бу паромы Якутии уонна 4 паром ассоциация строителей АЯМ паромнары сүүрэллэр. Кинилэр буоллаҕына бу 18 чыһылаҕа дылы бу сайыҥҥы тарыыбынан сүүрүхтэрэ. Бу холобура биһиги быйыл туох өттүгэр причал өттүгэр тохтуур буоллахпыт ити биһи накопителлэрин оҥорон турабыт. Быйылгы сылга биһиги Дьокуускай куорат өттүттэн 12 линия аһылынна уонна 5 линия. Быйыл 5 линияны арыйаммыт 105 массыынаҕа тиийэ биһи Нижнэй Бэстээҕи, Аллараа Бэстээх өттүттэн ити билигин накопителлэргэ миэстэ таһааран турабыт. Онтон бу алтынньы 18 күнүттэн биһиги уже бу туохха межсезоннай туохха киирэбит, тарифка киирэбит. Ол курдук билигин бу 13 паром хүбэ бес чыһылаҕылы хүрүөхтэрэ. Ону ити күн-дьыл кэтээн көрөөччүлэр этиилэринэн билигин халлааммыт сылаас. Урут бу кэмҥэ холобура кыдьымах уже таххар кэмэтэ шуга киирэр этэ. Ону билигин Бүгүҥҥү күҥҥэ сылаас турар буолан билигин паромнарга улахан мэһэй суох. Онон буоллаҕына, холобура бу күн дьылы көрөн тураммыт билигин өссө бу ый бүтүөр дылы сылдьарга бэлэмнэр диэн этиэххэ наада бу паромнар. Онтон дьэ ити мууһу көйөн айанныыр суудуналар хаһан тахсыахтара иччитигэр? Онтон бу паромнар хырыылара бүппүттэрин кэнниттэн бу туох алтынньы хүбэ бес чыгалатыттан биһиги халгын олбохтоох олото судно воздушной подушки сылдьыахтара. Кинилэр манна хүбалта единица бэлэм турар. Билигин биһиги бу транспорт уһул хаһайсытын министерствотын таһымыгар мунньахтары ыытан турабыт. Бу перевозчиктары кытта манна Ленавод сервис, Лена Транс уонна ИП-строй бу перевозчиктар үлэлииргэ бэлэмнэр. Итиннэ бу хүбалта единица сылдьыахтара. Кинилэр буоллаҕына сүрүн уларыйыыбыт диэн быйыл биһиги урут 202 микрорайонтан дьэрбит буоллахпытына, билигин бу Дьокуускай куорат олохтоохторо туруорсууларынан, ити тыас-уус таххарынан эбэстэн кинилэр туруорсаннар билигин биһиги 204 микрорайоҥҥа көстүбүт, көһөрөбүт. Онно буоллаҕына Кинилэр сарсыарда эһэттэттэн киэһэ алтаҕылыы сылдьыахтара уонна тулулар даҕаны барар гына. Итиннэ без расписания по мере наполняемости диэн. Онтон итиннэ 204 микрорайоҥҥа биһи бу станциянами диэн оҥорон эрэбит. Итиннэ быйылгы сылга холобура бу перевозчиктар хуоттарыгар билигин биһиги итиннэ бу сылгын олбохтоох бу суднолар тохтуур сирдэрин оҥордубут. Итиннэ Уонна итиннэ биир эмиэ туох вагон туран итиннэ билиэт атыылыыр сир оҥоһуллуоҕа уонна автобус сырыытын тэрийэр боппуруос эмиэ итиннэ тэрийэргэ үлэни ыыта турабыт диэн. Онтон билигин эбэҕэ уу таһыма түһэн турар дуу, биитэр толору дуу? Билигин уу таһыма түһэ турар, онон былырыыҥҥы уровень көрдөххө быдан түһэн турар. Холобура, ол иһин ити өттүгэр билигин өссө паромнарбытын ити бу речной порка киллэрэргэ итиннэ үлэни төптөр кыһыҥҥы отстойга киирэргэ эмиэ үлэни ыытаары турабыт итиннэ. Онтон ити станция Намыв өттүгэр этэ эбии этэр буоллахха, итиннэ биһиги быйыл проектно-сметная документация оҥордубут. Дьокуускай куоракка үп-харчы бэриллэн турар Дорожный фондаттан итиннэ экспертизаттан таҕыста, главгосэкспертизаттан итиннэ 232 миллионнаах үп-харчы көрүллэн билигин биһиги быйыл контракт баттаһаммыт бу Дьокуускай куорат конкурс объявляйдыахтаах уонна эһиил бу станцияны полностью үлэҕэ киирэргэ үлэҕэ киириэхтээх. Итиннэ бу проекка именно бу хуолу кэтирэтээһин, велодорожка, тротуар полностью асфальтированный буолуоҕа уонна именно бу халгын олбохтоох туох суднолар тохтуур миэстэлэрин обустройу гынаммыт уонна пассажирдар кэтэһэр туохтарын станцияларын оҥороргонно үлэ бара турар диэн этиэххэ наада. Анатолий Константинович бу сарда дьэ үгүс дьон мунаахсыйар ыйытыгар кэлэн хоруйдаабыккар сиһилии бу паром сырыытын туһунан кэпсээбиккэр махтанабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги салҕыы барабыт ол курдук бу алтынньы 14 күнүгэр ааспыт субуотаҕа үлэ кыбаарталыгар турар улус үлэ кыбаарталын уулуссатыгар креативный кластерга оҕолорго анаан сахалыы ойуулук Току Фест фестиваль буолан үрдүк таһымҥа ыытыллыбытын оттон бука диэн бары көрбүт истибит буолуохтааххыт. Маныаха бу тэрээһиҥҥэ 800 кэриҥэ оҕо ыалдьыттаабытын биһиги бүгүҥҥү туругунан ааҕан турабыт. Онуоха дьэ бу фестиваль хайдах ааспытын бу сарсыарда сылдьыбатах дьоҥҥо эһиэхэ анаан билиһиннэрэбит, көрдөрөбүт. Тооку диэн дьиэ кыылларын мүлчүргэннээх сырыыларын туһунан ойуулук сериалы Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа айар бөлөҕө 20 сериялаах гына оҥорон таһаарбыта. Тооку кулунчук мүлчүргэннээх сырыыларын көрдөрөр үтүөҕэ сирдиир ойуулук үгүс оҕо кутун, тапталын номнуо сүктэ. Бэстибээл күн Тооку ойуулук иккис сезонун маҥнайгы серията сүрэхтэннэ. Бу фестивальга мин тоокуну уруһуйдуубун уонна тоокуну уруһуйдаан бараммын тоокубун үҥкүлүүбүн. Тооку диэн кини кимий, хайдах персонажый? Тооку диэн маннык наһаа итэҕэллээх, доҕордорун сөбүлүүр уонна. Ханнык баҕар туохха доҕотторун кытта сылдьар. Маннык бэйэм төрөөбүт тылгар көрөр ойуулуктары көрөр олус астык дии саныыбын мин. Бу күн өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан оскуола үөрэнээччилэрэ, анимация хайысхатыгар үлүһүйэн үөрэнэ сылдьар устудьуоннар, төрөппүттэр кыттыыны ыллылар. Эрдэ анимацияҕа, ойуулук сценарийын суруйууга, ойуулук геройдарын көстүүмүгэр күрэх биллэриллэн, бу күн кыайыылаахтар ааттара билиннэ. Итиэннэ Айтал уонна Аптаах күүс диэн саҥа сахалыы тыыннаах ойуулук маҥнайгы серията сүрэхтэннэ. Айтал, бириэмэр аатта. Утуйоҕут. Утуйуохха, сасын эбэлээххэ барабыт дии. Аптаах күүс. Бу биһиги баҕарбыт баҕабыт туа тоҕо диэтэххэ ити барытыгар баар билигин наһаа улахан туох проблема диэххэ наада. Биһи бу оҕолорбут сиэннэрбит сахалыы үчүгэйдик аҥарбаттар. Кырдьык биир өттүнэн биһи бэйэбит буруйдаах курдукпут. Эһээлэр, эбэлэр, ийэлэр, аҕалар ол гынан баран билиҥҥи информация барыта туоҕа нууччалыы кэлэр буолар. Дьэ саакы нууччалыы, оскуолаларыгар эмиэ нууччалыы. Инньэ гынан бу оҕолорбут сахалыы саҥараллара, сахалыы үөрэнэллэрэ ыарахаттардаах. Онон туран буолла бу наһаа олох наадалаах дьыала. Олох бу биһиги театр үлэһиттэрэ, искусство үлэһиттэрэ наһаа олох баҕарбыт олох баҕарбыппыт ыраатта. Саха туга мульт ойуулуктара, отон мультфильмнара мульткиинэлэрэ хайаан да баар буолуохтаахтар диэн. Уонна ол биһиги бу оҕолорбут сахалыы саҥаралларыгар, сахалыы туруктаах буолалларыгар наһаа улахан күүс-көмө буолуо этэ. Биһиги бу алтыс школаттан кылааһынан биһи саха кылааһа бут, ону эбэһээтэлинэ маннык фестивальга кыттыахпытын наада диэммит, бу саха тыла эбии инникитин өссө хайда турдун диэн саха оҕолорун сахалыы тылынан сайыннарарга күүс буолар былаадьы. Ол иһин биһиги бу кылааһынан бары 38 оҕо бүгүн сахалыы таҥастаах үөрэ-көтө бүгүҥҥү фестивальга кыттыыны ыла кэллибит. Фестиваль ытылларыгар Саха Республикатын үүнэр көлүөнэ фондата итиэннэ паарката, Дьокуускайдааҕы үүт оҥорор собуот, Азбука канцелярия, Якутирия ателье, Бэчээт дьиэтэ, Муос сыһыарыы үлэһиттэрэ, Мархинскай уонна Йетти бургер хампаанньа төһүү күүс буоллулар. Очень здорово, что творческий потенциал наших талантливых молодых ребят реализуется в анимации. Ведь у нас богатая республика своими культурными ценностями, наследием. И здорово, что это все отражается в мультфильмах и делает их удивительными. Бу сахалыы тыллаах ойуулуктар биһиги республикабытыгар сайда турдуннар диэн, оннуттан олус өссө элбэх киһи бу ойуулуктарынан интэриэһиргээтин диэн, бу көрөр эрэ курдук буолбакка, бэйэлэрэ эмиэ маннык сахалыы тылынан ойуулук оҥорор дьоннор элбииллэрэ эбитэ буоллар диэн биһи баҕа санаалаах үлэлиибит. Оннуттан бу фестивальбытыгар анимация диэн күрэхпитигэр 60 тахса киһи кыттыбытыттан биһиги олус үөрэбит. Оннуттан бу ойуулук ойуулук оҥорооһуҥҥа эрэ буолбакка, ата бу сценарийдарга эҥин барытыгар улахан үлэлэри конкурстары оҥордубут. Онно олус элбэх үлэ киирбититтэн биһиги олус астынныбыт. Оннуттан Тооку эһиилги иккис фестивалын өссө күүскэ уонна өссө киэҥ хабааннаахтык ыытыахпыт диэн оттон былааннанныбыт. Хасастааххыный? Хасастааххыный? Түөрт саастааххын? Ээ, маладьыас! Тугу уруйдаатын чебу? Кимий бу? Тооку да? Тооку? Тооку. Саха культуратын сайдарын наһаа баҕарабын уонна бэйэм сайдыаҕын үлэлии сатыыбын. Сахалыы мифологияттан ыламмын бэйэм проектардаахпын, ону хаһан эмит улахан курсарбар проект оҥороммун хайыам этэ, таһаарыам этэ. Саха телевидениетын иһинэн үлэлиир анимация уонна дубляж студията араас нууччалыы ойуулуктары тылбаастаан саҕалаабыт эбит буоллаҕына, билигин номнуо сахалыы ойуулуктары оҥорор буолла. Бу төрөөбүт тылы харыстыыр кэнчээри ыччакка суолталаах биир сүрүн хардыы буолар. Дая Барашкова, Андрей Секретов, Николай Дмитриев, Саҥа күн, Дьокуускай. Москва куоракка ВДНХ былаһааккатыгар Россия диэн норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапкаҕа талааннаах косплеер Айаал Федоров хамаандатын кытта оҥорон таһаарбыт Ньургун Боотур бухатыыра ыалдьыттары уруйдуу-айхаллыы көрсүөҕэ. Улахан тэрээһиҥҥэ Арассыыйа 89 субъега барыта кыттыыны ылар Саха сирэ Олоҥхо дойдута диэн ааттаммыт улахан экспозицияны бэлэмниир. Олоҥхо бухатыыра хайдах айыллан тахсыбытын кэлэр материалга сиһилии кэпсиибит. Хастаабыт тиит курдук харалаах, суллаабыт тиит курдук сотолоох, алта булас дараҕар сарыннаах олоҥхо дойдутун биир сүрүн дьоруойа Ньургун Боотур Уруй Айхал Нөрүөн Нөргү диэн быыстапка ыалдьыттарын эҕэрдэлии көрсүөхтээх. Чахчыта даҕаны бухатыыр, халлааны хаххалыыр, ыйы сабардыыр 2 метр үрдүктээх сүүнэ улахан экспонат булан таҕыста. Бу буону Ньургун Боотур костюма турар. Кыратык биһи модернизациялаабыт, уларыппыппыт. Задачабыт туох да побольше золота добавить, онно бронята уонна более мужественный, уонна кыраһыбай курдук көстүүлээх курдук болон курдук. Также маны туохтаах сахалыы атрибутиктар бааллар. Сахалыы быһах, батас, бронятын буона хаябыппыт более-менее якутский оҥорбут. Ону оҥорбутугар буона туох специалисттары кытары кэситэн хайдах тугу эбиэххэ сөбүн эбиэхэ тыыппыт ону самый главный туох атрибутика туох это күн защитный күн. Десе уонна Ньургун Боотур просто турбат эбиһэт кэпсэтэр буолар уонна төбөтө уонна налево направо хамнар уҥа хаҥас. Ону гынан более живой экспонат буолар. Жас Таял Продакшн эдэр талааннаах ыччат мустубут мастарыскыайыгар олоҥхо бухатыырын силигин ситэрээри косплеердар, дизайнердар, худуоһунньуктар, иистэнньэҥнэр хас да күн түбүгүрдүлэр. Аан маҥнай экспонат 3D мадьыала оҥоһуллубута, аны билигин Ньургун Боотур төбөтө хамсыырыгар мотуора холбонуохтаах, саҥа таһааран саҥарарын курдук куолаһа таҥыллыахтаах. Бастаан биһиэхэ хаартыска ыыппыттара. Ол хаартысканан операйсикынан 3D модельканы оҥорон хаалаабытым. Где-то неделя курдук доспеҕын уларытан, көннөрөн, грубо говоря, ыйыын курдук буолуо. Хаста да уларыйбыта. Арассыыйа диэн норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапка Москубаҕа сэтинньи түөрт күнүттэн муус устар 12 күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Өрөспүүбүлүкэ балаһааккатыгар ааспыты, бүгүҥҥүнү уонна кэлэр кэми ситимниир Аал Луук Мас киин экспонатынан буолуоҕа. Быыстапкаҕа Саха сирэ араас эйгэҕэ ситиһиитэ, саҥа сонун бырайыактара туруохтара, ол иһигэр косплеер Айаал Федоров салайыытынан оҥоһуллубут Дьулуруйар Ньургун Боотур Саха сирэ олоҥхо дойдута буоларын туоһулаан, дьоһуннаахтык киирии ааҥҥа туруоҕа. Евгения Егорова, Мария Кардашевская, Григорий Хлопков. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит бу чааска устуудьуйабытыгар ыалдьыттарбытын кытта эмиэ кэпсэтэр чааспыт тосхойдо. Билигин биһиги гаджет куйаар ситимэ оҕоҕо дьайыыта биллэн турар аныгы тэтиминэн оҕолор билигин гаджеты кытта алтыһан кинилэр арахсыспат доҕордоро буолла диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Бу мөкү дьайыытын туһунан бу сарсыарда биһиэхэ кэпсии-ипсии уонна төрөппүттэргэ сүбэ-ама биэрэ кэллэ. Уйулҕаһыт Невромед клиника оҕону уонна төрөппүтү кытары үлэлиир уйулҕа үөрэхтээҕэ Елена Никитична Семенова үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ то кырдьык даҕаны бу билиҥҥи олох тэтиминэн оҕолорбут гаджеты кытта ыкса доҕордоһор буолулар дии. Мэлдьи гаджеты көрөн олорор гаджет оттон оҕолору иитэн эрэр диэммит оттон эттэхпитинэ биһиги сыспаппыт. Оҕо уйулҕатыгар бу төлөпүөн мөкү өрүтүн бу үөрэхтээхтэр туох дииллэрий? Аан бастакынан гаджета хатанан да бэйэҥ. Оттон мин бэйэм хатанабын хэп. Мин буоллаҕына наадабын эрэ кэпсэтэбин. Уонна ити социальнай ситимҥэ кэллим бардым ханна бааргын диэн онно эрэ туһанабын бүттэ. Отолох бытыр кыдьык улаханнык киирдэ диэхэ хөп. Хөп. Ол курдук кими эрэ кытары сибээстэһэ охсоруҥ, кэлэриҥ барарыҥ, үлэҥ төһө темпалаахтык барара эмиэ итинтэн эмиэ тутулуктаах буолла. Дьэ ол аата биһиэхэ гаджет оруола наһаа улахан олохпутугар барытыгар ол хайаан да оҕолорго эмиэ охсор буолла эбэтэр оҕолорго эмиэ дьайар диэр этэбин. А так ол гынан бар бүгүн биһиги аҥардас ол туох куйаар ситимэ үөрэтэр, онно манна такайар уонна киһи оҕо тугун диэхэ көрүүтүн кэҥэтэр эрэ өттүн буолбакка, омсолоох өттүгэр ордук тохтуоххайыҥ, ол курдук омсотугар биһи киллэриэхпитин сөптөөх аһары эрдэ гаджекка үөрэтии диэн куһаҕан диэн. Ол курдук холобура биһиги психологтар үөрэтиилэринэн үс сааһыгар дылы итинниккэ вообще даже мультиктарга ҥын олох өр оҕону үөрэтимэҥ диэн. Тоҕо диэтэххэ, оҕочоон аан бастаан сиргэ үктэнэн баран сири дойдуну барытын ийэтин кытта алтыһыы нөҥүө ылар. Алтыһыы хаһан баҕарар хайдах үөрэрин, хайдах хомойорун, хайдах кинини сэргииллэрин, хайдах таптыылларын көрдөрөллөрүн барыта ийэ нөҥүө дии. Оттон ити гаджекка көһөн хаалыы буоллаҕына, маннык сирэй кэпсэтии, сирэй алтыһыы диэн суох. кыччаан барарыгар тиэрдэр. Инньэ гынан оҕо буоллаҕына аҥардас хартыынаны көрөр эрэ уонна хайдах туохтаах диэххэ хайдах өйдөбүллээх ылынарын биһиги буоллаҕына кини мэйиитин иһэр киирэн быһаарар кыахпыт суох. Ол иһин кини сайдыытыгар ордук туох мэйии сайдыытыгар хайдах охсорун көрүөхпүтүн сөп. Ол курдук бастакы уонна хаамыы улахан охсуута диэн оттон двигательная активность диэн оҕолор олох хамсаабат буолан хаалаллар. Аныгы киһи вообще маннык даже туоху олорон эрэн көрбөт хайаан даҕаны ылан сытынан кэбиһэллэр буолбат да. Ити аата наһаа элбэх маннык туох илиибит атахпыт хамсаабат эҥин уонна аҥардас оннук эрэ буолбатах сайдан эрэр оҕо вестибулярнай аппарата сайдыыта аҥардас даже памятын сайдыытыгар кытта охсор диэн сөп уонна оҕо бу этэ-хаана уонна мэйиитэ бэйэ-бэйэтин кытары сибээстэһиитэ хамсаныы нөҥүө барар диэн. Ол аата кыра оҕо олох кыратыттан оҕо дэлби хамсаныахтаах уонна ол хамсаныыта күн устатыгар сүрдээх элбэх буолуохтаах диэн, элбэх бириэмэни ылыахтаах диэн. Ол иһин буоллаҕына ити бастакы охсууга киллэриэххэ сөп, иккис охсууга буоллаҕына бу оҕо эмоциональнай өттүнэн оҕустарар диэн буолар сөп. Тоҕо диэтэххэ барытын аҥардас хартыынанан көрөр эбит буоллаҕына, кини бэйэтэ эмиэ итиннэ сопереживайдаабат, хайаабат эбэтэр сатаан маннык тугун чувстволарын сатаан биллэрбэт буолан хаалар. Ол курдук билиҥҥи оҕолортон ыйыттахха тугу чувствуйдугун иһин диэтэххэ холобура смайликтарынан көрдөрөллөр. Маннык эбэтэр маннык дииллэр иһин көрдөрөллөр дөһөп. То есть кин дьиҥнээх бэйэлэрин чувстволарын өйдөөн маннык буолуохтаах, маннык гына хомолто буолар, маннык хараасты буолар иһин холобура үчүгэй өттүгэр эмиэ холобура итинник араарбакка хаалаллар диэн сөп. Ити буоллаҕына киһи бэйэтин именно киһи быһыытынан личность быһыытынан сайдыытыгар бэйэтин регуляцияланарыгар иҥин диэн ити охсуулаах баҕайы буолар эмиэ. Онтон билигин төрөппүттэр бу оҕобутун хайдах дьэ гаджеттан араарабытый диэн ыйытар буолуохтаахтар. Бу манна бастан туран туохха болҕомто ууруохтаахтар? Биллэн турар, мин эһигиттэн холобура маны былдьаан ылабын, онно олох былаана суох үлэлээ. Дэ, мин накастанныҥ эн. Диэтэхпинэ хайдах туу чувствуйдаххыный? Биллэн турар, бастаан мунаахсыйабын буллаҕа. Мунаахсыйа буолбатах, накастанан олорор киһи улаханнык араас чувстволар бартан ылар буолла дии. Ол курдук оҕоҕо накастанар да буоллаҕына, туохха накастанарын, во-первых, олох үчүгэйдик быһааран биэриэххэ наада. Уонна ол накаастаммытын, оттон биһи накаастыыбыта обычно наһаа аһары уһуннук олороругар диэн дии. Кини төһө бириэмэни дьиҥинэн онно буолуохтааҕый уонна онтукатын тоҕо кэспитий, хайдах кэспитий диэн уонна өссө сроктаан буолуохтаах. Иккис эбэһээтэннэй туга бачча срокка холобур ылабын диэн. Онтутун хаахын буолуохтаах потом тоҕо диэтэххэ оҕолор буоллаҕына олох бириэмэни наһаа уһун курдук ылыналлар. Биһигиннээр 5 мүнүүтэ кинилэргэ биир чаас курдук буолуон сөп диэбит курдук дии. Уонна үсүһэ хаамыы туга ол быдьаан ылан баран эн ол онно оҕоҕор хайдах тугунан дьарыктаныахтааҕын салайан эбэтэр бэйэҥ ол бириэмэни кинини кытта буолуохха наада. Оннук буолбатах буоллаҕына, холобур, оҕо бу накаастабылы наһаа ыараханнык ылынар уонна холобур итинниккэ туох бэйэтэ утарылаһыы сопротивление буолан киирэн барар. Ол аата төрөппүт оҕону боборо хаайара хайдаҕый? Оттон хаһан баҕарар иитии диэн буолла даҕаны или пряник уонна кнут диэбит курдук дии хайаан даҕаны границаларын көрдөрөҕүн. Ону олох букатын быдьаан ылбаккыт диэн буолбатах, биллэн турар, оҕоҕо сэттэтиттэн улааппыт оҕоҕо холобур үөрэҕигэр иҥин наадалаах буолан, телефоннаах буолуон наада. Ону ол телефоннарыгар төһө бириэмэни кини олоруохтааҕын олох эрдэттэн этэн туран биэриэххэ наада. Ол онтуотун кэспит буоллаҕына, границаны көрдөрүөххэ наада диэн. Но эбэһээт бириэмэлээн, быһааран уонна ол бириэмэтин тугунан эрэ бэйэҥ алтыһыыгынан солбуйан. Сөп кырдьык даҕаны бу гаджет уонна оҕо уйулҕата диэн үгүс төрөппүккэ, эбээҕэ, эбээҕэ, эһээҕэ биллэн турар хаһан даҕаны сүппэт уонна мэлдьи бу ыйытыкка биһиги элбэҕи билиэхтээхпит, үөрэтиэхтээхпит диэн. туох буолар. Онон дьэ бу хастарда кэлэн сэһэргээбиккэр, кэпсээбиккэр, сүбэлээбиккэр махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээх аастын. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн студиябытыгар төннүөхпүт. Биһиги сотору кэминэн саҥа чааска үктэниэхпит. Биһини кытта бииргэ буолун, харыс сиргэ халбарыйман. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ ырананнын. Үтүө хасырдынан күндү биһиги стинник саныыр көрөөччүлэрбит быһа эпииргэ саҥа күн биэрии 9 чааска диэри үлэлии-хамсыы турар. Эһигини кытта бииргэ буола турабын бу студияҕа Александров, Нюргиана Александрова. Күндү көрөөччүлэрбит санатабыт биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги истин илдьиттэргитин, эҕэрдэҕитин, сонуннаргытын биһигини кытта үллэстээрин, оччоҕуна биһиги бириэмэ көһүннэҕинэ бүттүүн өрөспүүбүлүкэҕэ дьоҥҥо-сэргэҕэ ааҕан тириэрдиэхпит диэммит этэбит. Бүгүн алтынньы 18 күнэ ханыы күн буолар. Бу бүгүн аан дойду үрдүнэн терапевт быраас күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу идэҕэ үлэлии сылдьар дьону-сэргэни эһигини идэлээх бырааһынньыккытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Онтон дьэ бүгүҥҥү күннээххэ халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону салҕыы истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, күнүс 8 градус сылаас. Илин эҥэргэ 3 градус, күнүс 17 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарыгар 2 градус сылаас, күнүс 4 градус. Бүлүү сүнньүнэн сарсыарда 6 чааска 2 градус, күнүс 6 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 4, күнүс 8 градус. Арҕаа улуустарыгар 4 градус сылаас, күнүс 4 градус эмиэ буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар 13 градус тымныы, күнүс сүрбэ 3 градус тымныы. Дьааҥыга 13, күнүс сүрбэ 4 градус тымныы, хотугу арҕа, хотугулуу арҕаа улуустарыгар 13 градус, күнүс 19 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы салгын баттааһына 757 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 0 уонна 2 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги саҥа чааска үктэннибит. Бу чааска үлэлии, хамсыы, үөрэнэ, итиэннэ кырачаан оҕолор уһуйааннарыгар баран эрэр буоллаххытына эһиэхэ ситиһиилээх күнү, таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ былааннаммыккыт барыта ситтин, күҥҥүт олус үчүгэйдик ааһарыгар баҕарабыт. Онтон дьэ билигин биһиги хас да сырдаттан уһуктан туран бараммыт туох сонун баарын билиэхпитин, көрүөхпүтүн баҕарабыт. Онон билигин сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Үтүө сарсырданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Халыҥ хаартан бадарантан иҥнибэт икки анал техниканы судаарственнай сакааһынан ис дьыала министиэристибэтэ атыыласта. Суола иһэ мөлтөх, кытыы сытар нэһилиэктэргэ силиэстийэлиир суһал бөлөх айанныырыгар сокуону кэһэн тутуллубут дьону аҕаларга туһаныахтара. Бу техниканы УАЗ массыына кузовар таҥан оҥорбуттар. Онон уопсайа сэттэ киһи олорон айанныан сөп. Маннык техниканы номнуо Аллайыаха, Булун, Орто Халыма уонна Усуйаана улууһугар ылан туһана сылдьаллар. Алтынньы 18 күнүттэн Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан паром сырыытыгар кэккэ хааччаҕы киллэрэн айан сыанатын үрдэтиэхтэрэ. Ити эрээри сыана Судаарыстыбаннай кэмитиэтин 2016 сыллаахха бигэргэппит тарыыбынан техникалары уҥуоргу биэрэккэ туоратыахтара. Бу туһунан транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министрин бастакы солбуйааччы Анатолий Потапов иһитиннэрдэ. Күн-дьылы көрөр буоллахха, билигин сылаас турар, ол иһин билигин бу алтынньы хүбэ биэс чыһылатыгар дылы паромнар сылдьыахтара. Онно этэр буоллахха, бу уон аҕыс чыһылаттан кинилэр бу хайыҥҥы тарифтан көһөннөр, билигин бу күн-дьыл уларыйыытын тарифыгар киирэннэр, киирэннэр онно көһүөхтэрэ, сыанатын ыаратыахтара. Онтон туох бу паром сылдьан бүтүүтүгэр билигин биһиги Хүббэ алта бу халгын олбохтоох суднолар сылдьыахтара. Мобильнай биригээдэ быраастара Абыйга алтынньы хүрбэ үс, оттон Дьааҥыга алтынньы хүрбэ түөрт күнүгэр диэри дьону көрүөхтэрэ. Абыйга оҕо быраастара эмиэ тиийэн, кырачааннар доруобуйаларын көрүөхтэрэ истиэхтэрэ. Кинилэр номнуо Кэбэргэнэҕэ, Сыаганнаахха сырыттылар, Абыйы, Уолбуту, Сутуруоханы эмиэ таарыйан ааһыахтара. Оттон Дьааҥыга быраастар алтынньы саҥата тиийэн Токума, Адыаччы, Борулаах уонна Остуолба нэһилиэктэригэр сырыттылар. Билигин Боронук дьонун көрө сылдьаллар, салгыы Табалаахха, Алыһардаахха, Эһэ Хайаҕа аттаныахтара. Быраастар ордук учуокка турар ыарыһахтары доруобуйаларын сыныйан бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Собираем истории по осколкам диэн сахалар түҥ былыр тутта сылдьыбыт малларын-салларын көрдөрөр быыстапканы Хаҥалас улууһугар Ой орто оскуолатыгар арыйдылар. Бу сэдэх малы-салы сорҕотун Прокопий Ноговицын салайааччылаах Эллэйаада диэн оскуола оҕолорун экспедицията булбута. Туттар малы-салы, сэби-сэбиргэли, таҥаһы-сабы таһынан бэл боруонса үйэтээҕи киэргэллэри көрүөххэ сөп. Сэдэх быыстапканы кыраайы үөрэтээччилэр, уустар, иистэнньэҥнэр, түмэл үлэһиттэрэ итиэннэ туойунан дьарыктанар учуонай Василий Тагров тиийэн көрдө. Кини ордук туой иһити сөхтө-махтайда. Мин керамиканан интеллектуальга буола керамика хайаан хассан кэлтим. Анда кэлтим бу ол үчүгэй наһаа үчүгэй булумньулары ити оҕолор булаллар эбит. Ол түҥ былыргылары уонна осанан биһи көрбөтөх техникабытын тутталлар нин бартын оҥороллор эбит. Ону буоллаан ити былыргыны буолла Ньургун Наумов хайыыр бартын реконструкциялыыр эбит. Осанан былыргын технологиянан оҥорор бу дьоҥҥо бэргэн бу выставкаҕа туруортаабыт үчүгэй үлэлэрин көрүттээбит наһаа үчүгэй эбит. Эбили көрдүбүт. Тон Прокопий Романович уруккуттан үөрэтэр буолан, керамиканан уруккутта үөрэтэр. Алиен буолаттан барыта кинини тохтаах буолар. Историческай тохтаах источниктаах айан буолан били кинини истэргэ, көрөргө, интригэ хэргэхсэбиллээх баайы туоҕа выставка тэриллэн турар билигин. Үүммүт күн ситиһиини аҕаллын, көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэрбит хас сарсыарда аайы күҥҥүн былааннаа диэн оттон уйулҕа үөрэхтээхтэрэ биһиэхэ сүбэлииллэр. Маннык былааннаныы киһини бэрээдэктиир уонна сыалы-соругу толорорго түргэтэтэр. Онтон ону түргэтэтэргэ өссө биһиэхэ сулустарбыт сүбэлэрэ төһүү күүс буолааччылар. Онон билигин эһиги саамай күүтэр рубрикаҕа сулустар сүбэлэрин таһаарабыт. Хой, үлэҕэ-үөрэххэ кыһамньылаах буол, бу күннэргэ тутумахтаан хааллаххына бэрт элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Оҕус, туох барыта тус бэйэҕиттэн тутулуктаах, күҥҥүн сарсыардаттан былааннаан сыал-сорук туруордаххына чэпчэки буолуоҕа, төһөнөн кыһаллаҕын, оччонон элбэҕи ситиһиэҥ. Игирэлэр, олоххор саҥа саҕахтар арыллыахтара, бэйэҕэр эрэлгин хайа да түгэҥҥэ ыһыктыма, баҕа санааларгын олоххо киллэрэр туһугар хамнанан ис. Араак, таайар дьоҕуруҥ күүһүрбүт, бэл иччилээх түүл көрүөҥ, ону ыһа-тоҕо кэпсээмэ, бу күннэргэ аһыыр аскар болҕомтолоох буол. Хахай, эрдэ ылыммыт былааҥҥын чопчулаан биэр, дьыаланы мунньубакка ситэри оҥорон ис, таптыыр киһигэр, дьиэ кэргэҥҥэр ордук болҕомтолоох буол. Кыыс, үлэ күөстүү оргуйар, харыгын ньыппарынан баран иннин диэки күрдьэн ис, кыраҕа даҕаны болҕомтолоох буол. Ыйааһын, тус көрүүгүн дьоҥҥо соҥнооботуҥ ордук, ураты көрүүгүн сорох дьон өйдөөмүөн сөп, арыт бэйэҕин билинэн түөскүн охсунартан эмиэ туттун. Скорпион, таптыыр, чугастык саныыр киһиҥ туга этэрин иһит, олорор сири уларытарга, тугу эрэ саҥаны оҥорорго бэртээхэй күн буолсу. Охчут, дьыаланы-куолуну чопчулаан биэрэргэ, ыраах айаҥҥа турунарга, саҥа билсиһиини олохтуурга анаммыт күн, дьоһун сыалы-соругу туруорунан ону ситис. Чубуку, дьулуурдаах, дьаныардаах буоллаххына тугу баҕарбыккын ситиһэр, оҥорор кыахтааххын. Кыра харгыстартан санааҕын түһэримэ диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн, арыт сытыы тылгынан дьону хомотуоххун сөп. Онон бэйэ бодоҕун тардына, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, хас биирдии хардыыгын толкуйдан. Балыктар, хайа да түгэҥҥэ буола турар быһыыны-майгыны сүрэххэр чугастык ылымматыҥ ордук, ис куоласкын иһит диэн сулустар сүбэлииллэр, ааспыты соһо сылдьан ахтыма. Бу чааска тэттик сонуннарбытыгар киирэбит өрөспүүбүлүкэбитигэр дьэ бүгүҥҥү күннээххэ туох сонун баарын бастакынан тиһэн хомуйан кэллим, ону эһигини кытта үллэстэбин. Бастакы сонуммутугар киирэбит. Бу күннэргэ Дьааҥы улууһун уон нэһилиэгин хабан Дьокуускай куораттан Республиканскай киин мобильнай биригээдэтин быраастара кэлэн хоту сир нэһилиэктэрин дьонун доруобуйаларын чинчийэн көрө сылдьаллар, анализтары ылаллар уонна УЗИ аппараакка түһэрэллэр. Бу бырайыагы төгүрүк сылга Дьааҥыга медиктэр биригээдэлэрэ төрдүс төгүлүн кэлэн нэһилиэнньэ дьонун доруобуйаларын көрүү буолла. Маннык Уонүс Арктика улуустарын хабан чинчийэллэрэ олус туһалаах. Ол курдук ыарыыны ыраатыннарбакка эрдэ булан, сөптөөх эмтэниини ааһан киһи үйэтин, үйэтин уһатарыгар туһалаах хамсааһын буоларын Хоту сир дьоно өйдөөн быраастарга көрдөрүнэн хаалара үөрүүлээх суол. Онон Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаевка Республиканскай мобильнай биригээдэ киинин салайааччытыгар Алена Михайловна Никитинаҕа уонна бу күннэргэ 12 үлэһити, ол иһигэр 10 бырааһы, икки орто анал медперсоналы салайан үлэлэтэ сылдьар терапевт бырааска Татьяна Ивановна Дьячковскаяҕа Дьааҥы адыаччытыттан истиҥ махталбытын тиэрдэбит диэн Дьааҥыттан көрөөччүбүт быһассырда сонунун үллэстэр. Онон кырдьык даҕаны бу маннык бырайыак баара олус кэрэхсэбиллээх биһиги ыраах хоту сир хоту сиргэ олорор дьоммутугар сэргэбитигэр бу маннык бырайыагынан кинилэр доруобуйаларын доруобуйаларын көрүнэллэригэр олус туһалаах. Онтон дьэ иккис сонуммутугар кирэбит ол курдук Арыылаах агро хайысхалаах оскуолатыгар Сунтаар диэн позывнойдаах Арассыыйа Дьоруойа Дмитрий Егоров сырдык аатын, кини хорсун быһыытын үйэтитэр, ыччакка дойдутумсах иитиини күүһүрдэр сыалтан Дьоруой паартата оҥоһуллан турда. Бу тэрээһин «Наша новая школа» бырайыак чэрчитинэн ыытылынна. Бу күн Дьоруой аҕата Николай Алексеевич Егоров бииргэ төрөөбүттэрэ, кини аймахтара кэлэн кытыннылар. Дмитрий Николаевич туһунан ахтан-санаан аастылар, кини олоҕуттан, дьоруойдуу быһыытын үөрэнээччилэргэ кэпсээтилэр. Кырдьык даҕаны дьоруой аатын үйэтитиигэ маннык үлэ ыытыллара олус кэрэхсэбиллээх. Уһуйаан уонна оскуола эрдэхтэн биһиги оҕолорбутугар, кэнчээри ыччаттарбытыгар дьоруойдарбыт туһунан кэпсии, этэ, сүбэлии сырыттахпытына биллэн турар дойдуга бэриниилээх уонна дойдуга тапталлаах дойдутумсах оҕолор улаатан тахсыахтара турдаҕа. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит WhatsApp нүөмэрбитигэр истин эҕэрдэлэр киирэ ыһыталлар, онтон биири ааҕан иһитиннэриэм. Ыраах Муома улууһун Чумпу Кытыл сэлиэнньэтин олохтооҕун дьүөгэбин Зинаида Иннокентьевна Слепцованы өрөгөйдөөх төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бары кэрэни, үтүөнү куруук үөрэ-көтө сырыттын. Дьокуускайтан Азалия Алексеевна махтал, тапталлаах телевидение үлэһиттэригэр диэн баһастарда Азалия Алексеевна истиҥ эҕэрдэтин ыытар. Аха, иккис эҕэрдэни эмиэ ааҕан кэбиһиэххэ, ол курдук кырачаан сиэммин Алексеяны бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эбээн Дьокуускайтан диэн эмиэ истиҥ эҕэрдэ көтөн түһэр. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ бу курдук эҕэрдэлэргитин WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытаарын бириэмэ көһүннэҕинэ хайаатар даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн студиябытыгар төннөммүт хаамыы күрэһин туһунан кэпсэтиэхпит. Манна ыалдьыттарбыт киирэн бу дьэ туох хаамыы күрэһэй диэн олус үчүгэйдик сэһэргиэхтэрэ биһигини кытта бииргэ буолун. Өссө төгүл үтүө астарда буолуохтун бука бары биһиги синник саныыр көрөөччүлэрбитигэр саҥа күн биэрии быһа эпииргэ үлэлтин салҕыы ыытар. Онтон дьэ билигин бу ханыы күҥҥэ бүгүн амтан рубрика тахсар. Бүгүн олус туһалаах, битэмииннээх утаҕы түргэн үлүгэрдик оҥорон көрдөрүөхтэрэ. Ону билигин көрүөххэ амтан рубриканы таһаарабыт. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги олус туһалаах утаҕастыахпыт. Бу маннык утаҕы биһиги компот оҥоруохпутун сөп, түргэнник утах да быһыытынан иһиэхпитин сөп, эрдэттэн бэлэмнээн да кэбиһиэхпитин сөп. Ону бу моонньоҕону, хаптаҕаһы хомуйарга биһиги урут ыраас бааты хомуйар буоллахпытына билигин хэбирдэхтиин, баҕастыын хомуйуохпутун наада. Хэбирдэҕэр эмиэ бу битэмииннэрэ элбэх. Сөп, онтон бу бүгүн мин эһиэхэ көрдөрөбүн моонньоҕону. Бу моонньоҕон сэбирдэхтэрин кытта манна биһиги кутабыт моонньоҕоммутун сэбирдэхтиин, баҕастыын бу маннык улахан үс литрэлээх туохха даҕаны бааҥкаҕа даҕаны кутан баран кыһыҥҥыга хаһааныахха сөп. Маны минньитэр наадатын наадата уоҕун бэйэҕит талаҕыт. Тоҕо диэтэххэ бу отон бэйэтэ хибиэһэйдии хомуллубут буолан үчүгэй баҕайы сытып таһаарар сөп. Уонна кини иҥэмтэтэ туга барыта үчүгэй, ол иһин то ким минньигэһи сөбүлүүр кыратык саахар кутан биэриэххитин сөп. Ол гынан баран булгуччу бу итии оргуйа сылдьар ууну кутуохтаахпыт. 60 градус кэриҥэ ууну куттубут. Дии. Онно дьэ көрөбүт, буккуйабыт. Манны буоллаҕына бу бастаан маннык түгэҕэр курдук буолар, онтон тура түспүтүн кэнниттэн үөһэ тахсар. Тайан, оннуттан маны толору кутан бараммыт биһиги уура түһэбит, астарбытын буһарыныахпытыгар дылы, онтон сарсыарда, күнүс даҕаны, киэһэ даҕаны ылан иһиэхпит. Мүөт да кутан биэриэххэ наада, хойбутун кэнниттэн, ылаас эрдэҕинэ саахардаан да биэриэххэ сөп, эбэтэр барыанньа кыратык эбэн биэриэххэ сөп уонна бу туһалаах компоту эбэтэр туһалаах утаҕы бэйэҕитигэр бэлэмнэтэн тускутугар туһаныҥ, минньигэстик аһааҥ. Бу курдук олус туһалаах битэмииннээх утаҕы түргэн үлүгэрдик көрдөрдүлэр. Бу маннык курдук утаҕы араас отонтон бартыттан оҥоруохха сөп. Онтон бу маннык утах биллэн турар оһоҕос үлэтигэр олус туһалаах ньыма буолар. Эбээн Бытантай Түһэгир нэһилиэгин олохтооҕо Светлана Горохова былыргы малы-салы мунньан дьиэтигэр олус үчүгэй түмэл оҥорбут эбит. Хас биирдии экспоната кини оҕо сааһын санатар. Онуоха дьэ биһиги биир идэлээхпит Екатерина Аммосова киниэхэ бара сырытта, сиһилии кэлэр материалга болҕойуохха. Өрдөөҥүтэ буолбут дьиҥ туоһулара бу тураллар. Компьютер оннугар массыыҥкаҕа бэчээттээн табыгыраталлара, пластинканы эргитэн истэллэрэ. Быһа халыйан 60 сылларга маннык иһиттэр бааллара. Светлана Горохова дьонуттан хаалбыт малы-салы сыа-сым курдук тутан сөбүлээн мунньар. СССР диэн суруктаах бастакы сэбиэскэй массыына. Бу иккиэн ийэм Винокурова Христина Николаевна истэммит туппут массыыналара. Дьиэ иһигэр өссө кыптыйдар, сүүтүктэр, кыраһыын уматар иһит. Онтон бу аппаратынан Светлана Гаврильевна Убайа Эбээн Бытантай кэрэ айылҕатын, үлэһит дьонун төһөлөөх түһэрбитэ, үйэтиппитэ буолуой? Дьиэтээҕи түмэл история сорҕото буолбут. Былыргы лүөччүктэр маннык докумуоннарын уктарһын кэлэр эбит. Аҕам куруук биригэдьиир туһандаан биригэдьиир оҕонньор этэ, эдэр эрдэҕинэ хонуу биригэдьиирэ, туох биригэдьиир, тутуу биригэдьиирэ улууһу манна докумуонун уктара эбитэ буолуохтаах. Киниттэн хаалбыт. Уонна былыр сэбиэскэй хаана хаамай дьэ килиэппитин, продуктабытын угар маннык сетка диэн баар. Түгэһиир нэһилиэгин кырдьаҕаһын дьиэтээҕи тээбиринэ миэбили кытта уруккуну эргитэр. Хас биирдиитэ сүрэҕэр күндү. Кини мунньубутун, кэккэлэппитин ыччаттара биир дойдулаахтара көрөллөр, сэргииллэр. Кини түөрт оҕолоох, сүүрбэччэ сиэннээх. Бу дьон бэйэтин төрүттэрин, хайдах олорон ааспыттарын, кинилэр кинилэр санааларыгар дууһаларыгар чугас малларын, эмиэ бэйэҥ аттыгар иллэ сылдьарын хайдах кинилэр эн аттыгар баар курдук өйдөбүл үөскүүр сөп олуһун былааны өссө даҕаны холобур сорох көрүҥнэр хааллылар быһыылаах оттон бу экспонаттары Бириэмэтиттэн, дьыл бириэмэтиттэн көрөн, түгэнтэн араас түгэнтэн көрөммүн уларытан иһиэм диэн санаалаахпын. Бэҕэһээҥҥини бу күнү кытта ситимнээн ааспыт кэм кэрэһиттэрэ элбии турдуннар, урукку олоҕу-дьаһаҕы саҥата суох сэһэргээтиннэр. Екатерина Мосова, Ньургун Боярскай, Эбээн Бутантай, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска ыалдьыттарбытын кытта эмиэ кэпсэтиэҕиҥ. Билигин биһиги хаамыы күрэһин туһунан кэпсэтиэхпит. Кырдьык даҕаны эти-сиини эрчийии, хамсаныы, чэгиэн-чэбдик олох төрдө буолар уһун үйэлэнии уонна бу чөл олоҕу тутуһуу биһиги хас биирдии киһи бэйэтиттэн тутулуктаах. Бу маннык соруктаах, маннык сыаллаах бу хаамыы күрэһэ ыытыллар. Бу туһунан бу сарсыарда биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллилэр физическай култуура уонна спорт управлениетын чэбдигирдэр үлэҕэ аҕа методист инструктора Сардана Владимировна Евсеева, итиэннэ Чиряевтар ааттарынан Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия алын кылаас учуутала Вера Захарова. Үтүө сарсыардан күндү ыалдьыттарым. Үтүө Бу «Человек идущий» проект 2019 сыллаахтан дьэ бигэтик олоххо киирэн, күн бүгүн үгүс элбэх дьон бу бырайыакка киирэн күрэхтэһэн саҕалаата. Бырайыак бастатан туран сыалын-соругун көрөөччүлэргэ билиһиннэриэххэ. Бу Россия үрдүнэн ыытыллар күрэх «Человек идущий» хаамар киһи диэн биһи халыы ааттыыбыт. Бу бырайыагы төрүттээччи Лига здоровья нации диэн уопсастыбаннай тэрилтэ баар. Лея Бакарея диэн биллиилээх хирург. Ол кинилэр көҕүлээһиннэринэн уонна Россия спордун министерствотын өйөөһүнүнэн ыытыллар күрэх. 2019 сылтан хаҕалаан ыытыллар. Билэргит курдук бу кэмҥэ пандемия кэмэ буолбута. Ол иһин дьон хаамар дьоҕурун сүтэрэн дьиэҕэ хаайыллыы буолбута. Ол кэмҥэ бу маннык бырайыактар элбээбиттэрэ. Ол иһин оттон хаамай сыала-соруга диэн буоллаҕынан хас биирдии киһи бэйэтэ хамсанар ньыматын булан күн аайы хамсанар үөрүйэҕин элбэтэригэр ананыллыбыт. Ону та билэрбит курдук дойду үрдүнэн билигин чэбдигирдиигэ элбэх бырайыактар бааллар. Олор ол чэрчитинэн ааһар. Уонна биһиги оттон политикабыт бу 2030 сылга нэһилиэнньэ хэттон бырыһыана хамсаныахтаах, спорт көрүҥүнэн дьарыктаныахтаах диэҥҥэ баран иһэбит. Уонна үйэбит кырата хеттуонаҕа сааска тиийиэхтээх диэн бу уопсай политика. Онтон дьэ күрэх онлайн ыытыллар дии. Ол эбэтэр кинилэр сыһыарыы хачайдаан баран ол онно киирэн сурутан күрэх кыттыылааҕа буолуохтаахтар. Бу туһунан сиһилии өссө үчүгэйдик чуолкайдык кэпсиэххэ. Бу икки түһүмэҕинэн буолар күрэхтэһии. Ону балаҕан ыйын 29 күнүттэн алтынньы 10 күнүгэр дылы регистрациялааһын барбыта. Онно телефоҥҥа сыһыарыыны хачайдыыллар. Человек идущий диэн киирэн хас биирдии киһи телефонугар App Store или Google Play диэн маҕаһыыннаах, ол онно киирэн сыһыарыы хачайдыыллар Человек идущий диэни уонна регистрацияланан бу күрэх былаанын команданнан күрэхсэп. Ону билигин холобур бу уже регистрация бүттэ, онон биһи кыттыбатахпыт диэн хомоймоҥ. Эһиги хас биирдии киһи бэйэтин кытта киирэн күрэхтэһиэн сөп. Күннээҕи холобур төһө хаамыыны оҥорбутун статистикатын көрө сылдьыан сөп. Ол иһин билигин бу экрантан тэйэликкитинэн тута телефоҥҥутун ылыҥ уонна человек идущий диэн сыһыарыыны хачайдааҥ уонна бу күнтэн ыла хааман киирэн барыаххытын сөп. Оттон Вера, эн бу күрэх кыттыылааҕа буолаҕын дии. Эйиэхэ бу маннык бырайыак тугу биэрэрий уонна киһини туохха сирдиирий? Холобура, эн бэйэн кыттааччы быһыытынан санаалааҕын буолуо. Оттон бастатан туран мин бу туоҕум командам туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Биһиги Чэгиэн диэн төрөппүт түмсүүтүнэн команда туруорун охсон алтынньы үһүс күнүгэр бары ол сыһыарыыга регистрация ааспыппыт. Бу Сардана Владимировна этиитинэн төрөппүппүт буолар. Уонна ол наһаа олох интэриэһиргээн бараммыт кырдьык киһи наһаа олорон эрэр диэн олох кэрэтин олох көрүмээри гынныбыт диэн кырдьык туох санаа киирбитэ. Уонна чой баатыгыттан төрөппүттэри кытта ол уон хастааппытар 10 киһи баар. Икки аҕа, өссө эбээлээхпит уонна ийэлэр буолан команда тэринэн бараммыт бу саҕалаабыппыт хаамыыбытын. Оттон хаамыыбыт саҕал саҕал туохтан баскыһынньы күнтэн хаҕаламмыта дии. Ол иннинэ биһиги чэбдигирдэр просто били бэйэбит эппитин хааммытын хайыннара таарыйа кыратык хааман хаҕалаабыппыт. Онно уопсайынан төрөппүттэр этэллэринэн оттон наһаа баҕа санаалара туолла диэххэ сөп. Олох дьиэҕэ үтүллэн олорор били кыраҕа хаайыллан олорор төрөппүттэр би холобур сарсыарда биэс аҥаарга тураннар паркаҕа баран хаамаллар. Массыынаннан сылдьар төрөппүттэрбит хатыы үлэлэригэр сылдьар буоллулар. Эбээбит буолар буоллаҕына эмиэ күн ахсын хаамар. Онон бу хаамыы уопсайынан биһиэхэ күннээҕи олохпутун былааннанарга уонна бэйэбит эппитин-хааммытын олороор үлэлиибит буоллаҕа дии. Эппитин-хааммытын сайыннарарга наһаа олох табыгастаах уонна туохтаах диэххэ сөбүй? Туһалаах бырайыак. Кырдьык даҕаны киһи хамсаннаҕына, этин-хаанын чэбдигирдэ сырыттаҕына, олоҕун былаанныырыгар даҕаны өйүн-санаата сааһыланар буоллаҕа дии. Бу манна хамсанан уонна били дьиэҕэ бүк түһэн олорбокко, кини хамсанан олох тэтиминэн тэҥҥэ сайдар. Онон бу олус туһалаах бырайыак буолар. Онтон билигин көрөөччүлэрбит баҕар сэҥээрбит буолуохтарын сөп, хайдах бу манна киирэн кыттыахпын сөбүй диэн. Онтон биир киһи соҕотох кыттыан сөп дуо диэн, эбэтэр олох хамаанда тэринэн баран кыттыахтарын наада дуо? Ити баарын эппитим курдук, биир киһи билигин даҕаны киирэн хачайданан хааман киириэн сөп, киирэн барыан сөп. Ол гынан баран бу Лига здоровья нации сылга түөрт игин күрэхтэһиини ыытар сөп. Онно боллаҕынан тус бэйэҥ эмиэ күрэхтэһэр диэн эмиэ күрэхтэр бааллар. Холобур, бу сыл хаҕаланыытыгар новогодний марафон диэни тэрийбитэ сөп. Ону билэргэ курдук ото биһи өрөбүллэргэ аһыы-ыһытабыт. Ону боллаанан эмиэ тус бэйэҥ турунаҥҥын, өйгүн-санааҕын чэбдигирдэн, сыал-сорук туруорунан эмиэ күн аайы тахсан хаамыаххын сөп. Ол хаампытыҥ иһин эйиэхэ бу бу маннык бырайыак туоҕа кыттааччыта диэн туоҕу сертификаты эйиэхэ электроннай почтаҕа ыыталлар холобур. Ол иһин ити туохха сыһыарыыга киирдэххитинэн онно биллэриитин барытын ыытан иһэллэр. Били колокольчигы баттаатаххынан сонуннар кэлэллэр. Ол ол сонуннарынан хас биирдии киһи бэйэтэ тэринэн ким даҕаны кинилэри маннык туох кэлиҥ, манна бары кэлэҥҥит сүүрүҥ, хаамыҥ диэбэт, хас биирдии киһи бэйэтэ сорунар. Күндү ыалдьыттарбыт бу сирде кэлэн дьэ бу кырдьык хамсаныы киһи олоҕун төрдө буоларын, киһи чөл олоҕун төрдө буоларын туһунан дьоҥҥо тириэрдибиккитигэр уонна кэпсээбиккитигэр махтанабыт, күҥҥүт ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Күндү ыалдьыттарбыт биһиги билигин кылгас тохтобулга барабыт. Дорооболорун эфирге сонуннары көрөҕүт. Саха сиригэр социальнай суолталаах бородуукталарга эбиллэр сыана кээмэйин уларытар былааннаахтар. Бу дьаһал кэлэр сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн киириэхтээх. Россия хүрбэ биэс субъегар ас-үөл бородуукта таһыыта уустуктаах буолан, ол иһигэр Саха сирэ эбиллэр сыана кээмэйин уларытар быраабы туһаннылар. Сыана судаарыстыбаннай кэмитиэтэ урбаан холбоһугун кытта сүбэлэһэн, социальнай суолталаах бородуукта испииһэгин бигэргэтэн, онно уопсайа 11 табаары, ол иһигэр бурдугу, саахары, килиэби, чэйи уонна да атын наадалаах бородууктаны киллэрдилэр. Оттон куһаҕан суоллаах-иистээх кытыы сытар нэһилиэнньэлээх пууннарга испииһэги 17-ҕэ диэри улаатыннардылар. Быйылгаттан урут холобура перечеҥҥэ 11-тэн 27 бородуукта киирэр буоллаҕына, араас-араас улуустарынан атын-атын этэ. Билигин ити испииһэги биһи биир кэлим оҥордубут. Уопсайа 11 бородуукта онно киирдэ. Онтон суолга-иискэ хааччахтардаах нэһилиэнньэлээх пууннарга, оройуоннарга 17 бородуукта социальнай суолталаах перечеҥҥэ киирдэ. Бу бородуукталарга биһиги торговай надбавка кээмэйин эмиэ ырытан көрдүбүт уонна билигин ити үлэни эмиэ ыыта турабыт. Бу сыл саҕаланыаҕыттан 4200-тэн тахса киһи ыал буолан сокуонунан бигэргэппит. Мантан баһыйар өттө 2300-тэн тахса паара аан маҥнайгытын ыал буолбут. Ордук элбэх киһи от ыйыгар саахсаламмыт, ол эрээри биэһэн саастарын ааһан баран эмиэ аҥардарын көрсөн бэргэһэлэммиттэр бааллар эбит. Маны сэргэ тас дойду дьоно эр-ойох буолбуттарын эмиэ сокуонунан бигэргэтэллэрин бэлиэтииллэр. Таптаһар сүрэхтэр ордук өйгө-санааҕа хатанар чыыһылалары талан саахсаланалларын этэллэр. Кулун тутар үһүс, бэс ыйын сүүрбэ үһүс уонна от ыйын сэттис күнүнэн талбыттара. Саамай элбэх кэргэннии буолуу бэс ыйын 23 күнүгэр бэлиэтэннэ. Бу күн 512 саҥа ыал эбилиннэ. Алдан улууһугар күн бүгүн 16 тыһыынча кэриҥэ төбө хороҕор муостаах баарыттан ыанар ынаҕын ахсаана биэс аҥар тыһыынчаттан тахса. Кыстыгы туоруурга уопсайа 33 тыһыынча тонна оту кэбиһэргэ сорудахтаабыттар. Өҥ дьыл буолан отчуттар былааны тыһыынча тоннанан куоһарбыттар. Итиэннэ сайын устата Байаҕантай, Бэрт Ууһун, Бастакы Өспөх, Суотту, Лөгөй, Түүлээх нэһилиэктэригэр мобильнай биригээдэлэр тэриллэн оту кыайбыттар. Ону кэккэ сиилэһи хомуйууга эмиэ баар былааны толорбуттар. Быйыл 34 тыһыынча 630 сыалай 5 тонна оту оттооммут былааммытын 103 сыалай 4 бырыһыан толорон олоробут. Ол иһигэр мобильнай бригадалар нэһилиэктэринэн тэриллэн үлэлээтилэр. Ол курдук 1690 тонна оту оттоотубут мобильнай бригадалар. Ону таһынан 500 тонна сиилэс угар былааннаахпытын 100% толорон олоробут. Бу Лөгөй Бурнашов Анатолий Семенович былаанын толордо диэн буолар. Алтынньы ортолоото эрээри Саха сирин киин өттүгэр улаханнык тымныйа илик. Өссө үс күн улаханнык тоҥорботоҕуна, хаардаабатаҕына түөрдөн сыллааҕы рекорду куоһарыы диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа салайааччыта Татьяна Маршалик иһитиннэрдэ. Урукку сыллары ылан көрдөххө, алтынньы 12 күнүгэр номнуо кыстык хаар түһэрэ. Арай түөрдөнчө сыллааҕыта кыстык хаар хойутаан алтынньы 19 күнүгэр үллүктээбитэ. Билигин орто температура 5-7 кыраадыс сылаас, итирээри аҕыйах хонугунан хаардыа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа үлэһиттэрэ сылыктыыллар. Бу неделя Красноярскай крайтан фронтальнай хайдыһыы киирэн, арҕаа, соҕуруулуу арҕаа уонна киин улуустарга кыстык хаар дьэ түһэрэ күүтүллэр. Салгын температурата түүнүн минус 1,6, ыраас түүн минус 8,13, хотугулуу-илин 104-109 градус тымныы. Күнүһүн 0 минус 5, хоту минус 10-15, соҕуруулуу 0 плюс 5 градус турара күүтүллэр. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит сонуннары сахалыы сайаҕас тылынан сонуннары як сүрбэти точкору итиэннэ НВК онлайн уонна телеграм ханаалбытыгар сиһилии көтүтэн кэбиспит буоллаххытына кирэн көрөөрүн. Онтон дьэ алтынньыга Дьокуускайдааҕы килиэп собуота Я хлеб диэн маҕаһыыннарыгар бука барытыгар Дьоллоох күн диэн аахсыйа биллэрэр. Эһиги бу аахсыйанан Дьокуускайдааҕы килиэп собуотун аһын-үөлүн бородууксуйатын чэпчэтиилээх сыананан атыылаһыаххытын сөп. Ол курдук бу бары сөбүлээн сиир барааҥкаларбыт, кытаанах халааччыктарбыт бу алтынньы эрэ ыйга чэпчэтиилээх сыананан атыыга тураллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги чэпчэки сыанаҕа бу сөбүлээн сиир астаргытын ыларга тиэтэйиҥ. Дьэнтэн биһиги бу устуудьуйабытыгар бу чааска ыалдьыттар киирэн кэллилэр. Онуоха дьэ наука бэстибээлэ буолаары турар. Бу оҕолоруттан саҕалаан аҕам саастаах дьоҥҥо тиийэ наука бэстибээлин туһунан сырдата кэллилэр. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет эдэр учуонайдар сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ, ветеринария билимин хандьыдаата Елена Петрова, итиэннэ бу Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университет научнай чинчийэр чааһын исписэлииһэ Туяра Дмитриева, итиэннэ Саха Республикатын үөрэх уонна наука министиэристибэтин наука эйгэтигэр судаарыстыбаннай политика департаменын сүрүн исписэлииһэ Надежда Григорьева. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарым. Үтүө сырдын. Бэстибээлбит бастан туран бу наука бэстибээлэ буоларын оттон биллэн турар оҕо аймах үгүс дьон кэтэһэр буолуохтаах. Бу чэрчитинэн билигин араас үөрэхтэр ыытылла тураллар. Бастан туран оттон бэстибээл сүрүн сыала-соруга кимнээххэ туһуламмытын туһунан сэһэргэххэ. Бу наука фестиваля диэн 2006 сылтан бу биһиги дойдубут үрдүнэн ыытылла турар. Биһиэхэ бу 11 төгүл ыытыллар биһиги республикабытыгар фестиваль науки. Бу фестиваль науки туох сыаллааҕай соруктааҕай диэтэҕинэ наука 0 плюс диэнэ уже көстөн көрөр. Тоҕо диэтэххинэ кыра саастаах оҕоттон аҕам саастаах дьоҥҥо дылы интэриэһи наукаҕа тардыахтаах. Алтынньы сүүрбэ биирис күнүгэр Триумф өрөгөй дьиэтигэй бу фестивальбыт тэрээһиннэрэ буолаллар. Барыта холбоон 96 экспозиция баар буолуоҕа. Манна кэлэн биһиги көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит, үөрэнээччилэрбит, иитиллээччилэрбит наукаҕа туох кэлин ситиһиилэр баалларын билиэхтэрин сөп. Наука чинчийээччилэрин кытта утары көстөн кэпсэтэн, тугу өссө билиэхтэрин баҕаралларын ыйыталаһан, элбэҕи билэн-көрөн барыахтарын наада. Онно холобура бу фестиваль девиһа «Прикоснись к науке» диэн. Хас биирдии киһи кыратыттан улаханыгар дылы наукаҕа хаҥа сүүрээннэри билиэҕэ. Холобура, ол билэрин туһугар, холобура, биһиги кыракый оҕолорбутугар араас тэрээһиннэри ыытыахпыт, оонньуулар, холобура, шашкаҕа оонньооһунтан хаҕалаан музыкальнай инструменнары кытта хайдах оонньуохха, үлэлиэххэ сөбүн билэн барыахтарын сөп. Онно же прибордар баар буолуохтарын сөп. Онно холобура биһиги тэрээһиммит кыттааччылара кэлэннэр бу хаҥа туох баар буолбутуй диэн учуонайдартан ыйытан тут приборах тутан хабан көрөннөр билиэхтэрин сөп. Онно холобура бу биһиги республикабытыгар баар үлэлиир түөрт научнай тэрилтэ кыттыыны ылар уонна алта үрдүк үөрэх кыһалара эмиэ кэлэн кыттыыны ылаллар. Онон холобура бу тэрээһиҥҥэ биһиги былырыын биир күҥҥэ ыытарбытыгар 6000-тан тахха киһи сылдьан барбыта. Быйыл биһиги өссө элбэх киһини кэтэһэбит. Наһаа үчүгэй тэрээһин дии холобура бу алтынньы 21 эрэ күнүгэр биир эрэ күн астарыттан хара киэһээҥҥи диэри оҕолор кэлэн оттон оҕолор эрэ буолбакка эбитти улахан дьоҥҥо эмиэ анаан ыытыллар бэстибээл араас хайысханан ити мастер-класстар буолаллар диэтигит араас үөрэхтэр остуол оонньуулара баар буолар диэтигит онтон дьэ эһиги университеккит бу бэстибээл чэрчитинэн туох үлэлэрин ханнык экспонаттарын туруорарый Биһи сылаайа кыттыыны ылабыт фестивальга. Быйыл буллаҕына музей анатомия животных туруорахтаахпыт уонна агрантии диэн тыа оскуолаларын оҕолоругар аналлаах всероссийскай конкурс ыытабыт. Бу үһүс сылбытын ыытабыт. Ол хайысхаларын, оборудованиеларын Уонна ол оҕолор кэлбит оҕолорго, көрөөччүлэргэ демонстрация ыытыахтаахпыт. Агророботы, агророверы уонна ол пчеловодствоҕа сыһыаннаах улейдары туруоран көрдөрүөхтээхпит. Хайдах кинилэр ол наука, инновации бу конкурстарга уонна ити фестивальга интерес уопсайынан үөскэтэр оҕолорго ол аата туһаналларын гына курдук наука инновацияны уонна ол холобура ол хаһаайыстыбалар улахан хаһаайыстыбалар ин оннугу тутталларын ин көрдөрөбүт. Олох кырдьык даҕаны бу бэстибээл тосхоло олус киэҥ эбит. Онтон дьэти кыыллар кыыллары таһааран көрдөрөбүт диэтигиттии бэстибээлгэ кыыллар буоллун араас ити микроскобунан кинилэр эти үөнү-көйүүрү даҕаны чинчийэн көрүөхтэрин сөп. Бу туһунан сиһили сырдатыахтара өссө. Биһи бу кыыллар музейдарын экспонаттарын көрдөрүөхтээхпит. Ол курдук носорог, мамонт фрагменттара баар буолуохтара. Уонна бу ледниковый период иннинээҥҥи били кыыллар эмиэ фрагменттара баар буолуохтара. Оннуттан биһэ музейбытыгар эмбрионнар бааллар. Ол курдук таба эмбрионнарын көрдөрүөхпүтүн сөп. Оннуттан бу биһиги аһыыр продукцияларбытын, тыа хаһаайыстыбатын продукцияларын хайдах гынан биһи ол хаачыстыбатын билиэххэ сөбүй диэн мастер-класстары ыытыахпыт. Ол курдук тас көрүҥүнэн уонна ол били экспресс экспресс методтарынан хайдах биһиги ол түргэнник хаачыстыбатын быһаарыахха сөбүй диэн оҕолорго көрдөрүөхтээхпит. Оннуттан Онно билигин оттон ити оскуола оҕолоругар буоллун, студеннарга буоллун, бэстибээл чэрчитинэн араас үөрэх лекция тиэмэтин ыыта сылдьаҕыт Бу нэдиэлэҕэ уопсайынан акция буола турар, республиканская, «Ученые в школе» диэн. Министерство образования и науки Республики Саха-Якутия ыытар буллаа Ону бу биһиэрэ университет буолбакка, именно ол наука, институттар, атын үрдүк үөрэхтэр иин учуонайдара, преподавателлэр билигин оскуола бараннар лекцияҕа хаачылар. Бэҕэһээҥҥи күҥҥэ Дьокуускай куорат оскуолаларыгар, аҕыс оскуолатыгар аҕыс лектор баран уже ыытта. Манна уже түөрт сүүсчэкэ оҕо оскуола үөрэнээччилэрэ кыттыыны ыллылар. А так бу биһиги алтынньы 16 сүүрбэһис күннэригэр акция ученые в школу диэн акциябытыгар барыта холбоон 112 лектор лекция 104 лектор баран ыытыаҕа. Бу барыта научнай тэрилтэлэр уонна үрдүк үөрэх преподавателлара профессорскай состав членнэрэ. Дьэ, кырдьык даҕаны олус бу оҕолору даҕаны, улахан дьону, үөрэхтээх дьону көҕүлүүр уонна бу наукаҕа сыһыарар улахан бэстибээл этэҥҥэ ааһарыгар баҕарабыт. Баран тиийэн ыалдьыттыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эмиэ тиийэҥҥит бу бэстибээлгэ хайаан даҕаны кыттыыны ылаарын. Онтон биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн студиябытыгар эмиэ төннүөхпүт. Биһигини кытта бииргэ буолун. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан буолуохтун. Саҥа күн биэрии бу чааска үлэлии-хамсыы турар. Онтон дьэ, санатабыт биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит WhatsApp нүөмэрбитигэр манна истиҥ эҕэрдэлэр киирэн ыталлар. Ону билигин биирдии-биирдии ааҕан тириэрдэрбитин көҥүллээн, эдьиийбитин Сардана Прокопьевнаны уонна аҕатын Прокопий Прокопьевыһы төрөөбүт күннэринэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит, баҕарабыт тулалыыр дьоҥҥут тапталларыгар сууланан уһуннук, дьоллоохтук олорун таптыыбыт, сыаналыыбыт, сыллыыбыт Белолюбскайдар Проня, Шура дииллэр бука диэн эҕэрдэлэргитигэр эҕэрдэлиигитигэр көрдөһүөм этэ аҕата уонна оҕото биир күн төрөөбүт күннээх кырдьык даҕаны сэдэх буолуохтаах онон бу Сардана Прокопьевнаҕа уонна кини аҕатыгар Прокопий Прокопьевичка бу сарсыарда истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Аны туран биир эҕэрдэ эмиэ кэлэн сытар күндү бииргэ үөрэммит дьүөгэбитин, табаарыспытын Нам улууһун Никольскай нэһилиэгин ытык киһитэ Полина Степановна Винокурова алтынньы 18 күнүгэр күн сирин көрбүт күнүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, бары үтүөнү, оҕо туһугар туһуламмыт үлэҥ махталлаах буоллун. Өр сылларга Веснянка уһуйааҥҥа киллэрбит кылааккынан киэн туттабыт диэн кылааһын оҕолоро бу сарсыарда Полина Степановна Винокуроваҕа бэйэлэрин истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Бу эҕэрдэлэргэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Дьэнтэн биһиги сюжеттарбытыгар киириэҕиҥ. Ол курдук, анал байыаннай дьайыттан кэлбит уолаттар Саха сиригэр бэйэлэрэ тутуу компания тэринэн билигин үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Кинилэр үлэлэрин-хамнастарын биһиги устар бөлөхпүт тиийэн билистэ. Хара сарсыардаттан тыас-уус, үлэ саҥа саҕаламмыт үтүө күнэ. Бу улахан ангарга Союз тутуу тэрилтэтэ суол лотоктарын оҥороллор. Туох баар ирдэбилгэ эппиэттиир гына, туттарар тимирин, уу түһэр дьөлөҕөһүн, тутар бетонун барытын икки түһүмэҕинэн куталлар. Уопсайа компанияҕа түөрт биригээдэ баар. Ким суолга, ким тутууга. Быар кустан таах турар киһи суох. Бу почти бэлэм турар. Бу буоллаҕына билигин бу үөһээ тукутуохпутун наада. Тоҕо диэтэххэ бу бастаан аллараа түн кутабыт. Онтон үөһээ түн кутарбытыгар буоллаҕына бу хаҥа үөһэҥҥэ опаловкатын саайан баран кутабыт. Хаппытын кэннэ аллараа хаппытын кэнниттэн маҥа. Өссө эбиилэнэн бэлэр. Ото били инчэҕэйэр куттахпытына буоллаҕына алларанан били манна устан хаалар. Ол оттон били бултайан таххан кэлэр. Бары оттон бииргэ СВО-ҕа баран кэлбиппит. Алта ый бараммыт оттон дойду чиэһин көмүскээн кэлбиппит. Билигин бары тутуспутунан оттон бары бииргэ үлэлии хамсыы сылдьабыт буолла. Олох диэн эмиэ чэпчэки буолбат буолла диэн арай. Олохтоох эмиэ ыарахаттардаах буолар. Наоборот киһи ыарахаттары көрүстэҕинэ үөрүөхтээх эрэ буоллаҕа диэн. Наоборот оттон күүһүрдэ күүһүрэн иһэҕин бу. Уонна бэйэбит түмсүүлээхпит, коллективпыт үчүгэй, иннинэн бэйэ-бэйэбитин өйдөһөбүт. Иннинэн тэһин индикүүтүөр биир ыарахаттары иһин биир ааһыппыт эмит эрэллээхпит. Союз тутуу компанията контракт баттаһан уу түһэр лотоктарын, бордюрдары оҥороллор, материалын сакаастаан ылаллар, күҥҥэ сүрбэ лоток куталлар, биир күн куурдууга барар. Өссө биир чааһынай дьиэлэри туталлар. Компания үлэтин үс ый анараа өттүгэр саҕалаабыт буоллаҕына, бэлиэр үс дьиэни дьэндэппиттэр. Бу биһэн туох в основном бордюр кутабыт ити суол кытыытынан ити туох ну канализация туга бар дии ол ону оҥоро сылдьабыт бу. Тон туохтарбыт атын атыттар наар биир буолбатах атын атыттары хаайабыт кыракыйдар да бааллар улахаттар да бааллар. Тонну курдук үлэлиир то организация алтабыт алта буолан үлэлии сылдьабыт. Ну как бы пока то мин манна старший курдук сылдьабын. Ага. Куун оттон хамнаһан иһин эттэхэ үчүгэй, куттубут айылын иһэбит. Курдук үчүгэй, үчүгэй сыах. Уопсайа бу маннык уу түһэр лотоктарын тыһыынча куба оҥоруохтаахтар. 600 оҥоһуллара хаалла, 400 номнуо көрөргө курдук бэлэм тураллар. Бу лотоктарбыт Винокуров аатынан уулусса уонна Бүлүү переулогар баар буолуохтара. Уолаттар үлэ баарын тухары үлэлиибит диэн кытаанахтык санаммыттар, чахчы уурбут-туппут курдук тугу барытын кыайа туталлар. Үгүстэрэ да урут тутуунан дьарыктаммыттара элбэҕи этэр. Дьулус Иванов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Москва куоракка Куоракка БДНХ былаһааккатыгар Арассыыйа диэн норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапкаҕа талааннаах косплеер Айаал Федоров Джаз Айаал хамаандатын кытта оҥорон таһаарбыт Ньургун Боотур бухатыыра ыалдьыттары уруйдуу-айхаллыы көрсүөҕэ. Улахан тэрээһиҥҥэ Арассыыйа 89 субъега барыта кыттыыны ылар Саха сирэ Олоҥхо дойдута диэн ааттаммыт улахан экспозицияны бэлэмниир. Олоҥхо бухатыыра хайдах айыллан тахсыбытын туһунан кэлэр матырыйаалга көрүөҕүҥ. Хастаабыт тиит курдук харылаах, суллаабыт тиит курдук сотолоох, алта булас дараҕар сарыннаах Олоҥхо дойдутун биир сүрүн дьоруойа Ньургун Боотур Уруй Айхал Нөрүөн Нөргү диэн быыстапка ыалдьыттарын эҕэрдэлии көрсүөхтээх. Чахчыта даҕаны бухатыыр халлааны хаххалыыр, ыйы сабардыыр 2 метр үрдүктээх сүүнэ улахан экспонат буолан таҕыста. Бу буону Ньургун Боотур костюма турар. Кыратык биһи модернизациялаабыт, уларыппыппыт. Задачабыт туох да побольше золота добавить, уонна бронята уонна более мужественный, уонна кыраһыбай курдук көстүүлээх курдук болон курдук. Также маны туохтаах сахалыы атрибутиктар бааллар. Сахалыы быһах, батас, бронятын буона хаябыппыт более-менее якутский оҥорбут. Ону оҥорбутугар буона туох специалисттары кытары кэситэн хайдах тугу эбиэххэ сөбүнэ эбиэхэ тыйпыппыт ону самый главный туох атрибутика туох это күн защитный күн. Десе уонна Ньургун Боотур просто турбат эбиһэт кэпсэтэр буолар уонна төбөтө уонна налево направо хамнар уҥа хаҥас. Ону гынан более живой экспонат буолар. Джаз Таял Продакшн эдэр талааннаах ыччат мустубут мастарыскыайыгар олоҥхо бухатыырын силигин ситэрээри косплеердар, дизайнердар, худуоһунньуктар, иистэнньэҥнэр хас да күн түбүгүрдүлэр. Аан маҥнай экспонат 3D мадьыала оҥоһуллубута аны билигин Ньургун Боотур төбөтө хамсыырыгар мотуора холбонуохтаах, саҥа таһааран саҥарарын курдук куолаһа таҥыллыахтаах. Бастаан биһиэхэ хаартыска ыыппыттара. Ол хаартысканан операйсикынан 3D модельканы оҥорон хаалаабытым. Где-то неделя курдук доспеҕын уларытан, көннөрөн, грубо говоря, ыйыын курдук буолуо. Хаста да уларыйбыта. Арассыыйа диэн норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапка Москубаҕа сэтинньи түөрт күнүттэн муус устар 12 күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Өрөспүүбүлүкэ балаһааккатыгар ааспыты, бүгүҥҥүнү уонна кэлэр кэми ситимниир Аал Луук Мас киин экспонатынан буолуоҕа. Быыстапкаҕа Саха сирэ араас эйгэҕэ ситиһиитэ, саҥа сонун бырайыактара туруохтара, ол иһигэр косплеер Айаал Федоров салайыытынан оҥоһуллубут Дьулуруйар Ньургун Боотур Саха сирэ олоҥхо дойдута буоларын туоһулаан, дьоһуннаахтык киирии ааҥҥа туруоҕа. Евгения Егорова, Мария Кардашевская, Григорий Хлопков. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит бу ааспыт өрөбүллэргэ алтынньы 14 күнүгэр Үлэ кыбаарталын уулуссатыгар турар креативнай кластерга оҕолорго аналлаах анимация бэстибээлэ ыытыллыбыта. Манна республикабыт араас муннугуттан 800-тэн тахса оҕо кэлэн ыалдьыттаабыта билиннэ. Дьэ кырдьык даҕаны бу үрдүк таһымнаах бэстибээл бу курдук сыл аайы ыытыллыа диэн өссө инникитин эттилэр. Онон Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр анимация сайдыытын туһугар биһиги араас ойуулуктар тахсыахтара диэммит оттон бигэ эрэллээхпит. Онуоха дьэ бу бэстибээлгэ сылдьыбатах дьоҥҥо эһиэхэ анаан билигин олус үчүгэй билиһиннэрии сюжет тахсар. Сиһилии Току Фест бэстибээл хайдах ыытыллыбытын туһунан болҕойуохха, көрүөххэ. Тооку диэн дьиэ кыылларын мүлчүргэннээх сырыыларын туһунан ойуулук сериалы Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа айар бөлөҕө 20 сериялаах гына оҥорон таһаарбыта. Тооку кулунчук мүлчүргэннээх сырыыларын көрдөрөр үтүөҕэ сирдиир ойуулук үгүс оҕо кутун, тапталын номнуо сүктэ. Бэстибээл күн Тооку ойуулук иккис сезонун маҥнайгы серията сүрэхтэннэ. Бу фестивальга мин тоокуну уруһуйдуубун уонна тоокуну уруһуйдаан бараммын тоокубун үҥкүлүүбүн. Тооку диэн кини кимий, хайдах персонажый? Тооку диэн маннык наһаа итэҕэллээх, доҕордорун сөбүлүүр, уонна Ханнык баҕар туохха доҕотторун кытта сылдьар. Маннык бэйэм төрөөбүт тылгар көрөр ойуулуктары көрөр олус астык дии саныыбын мин. Бу күн өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан оскуола үөрэнээччилэрэ, анимация хайысхатыгар үлүһүйэн үөрэнэ сылдьар устудьуоннар, төрөппүттэр кыттыыны ыллылар. Эрдэ анимацияҕа, ойуулук сценарийын суруйууга, ойуулук геройдарын көстүүмүгэр күрэх биллэриллэн, бу күн кыайыылаахтар ааттара билиннэ. Итиэннэ Айтал уонна Аптаах күүс диэн саҥа сахалыы тыыннаах ойуулук маҥнайгы серията сүрэхтэннэ. Айтал, бириэмэ ыраатта. Утуйа оҕус. Утуйуохха, сасын эбэлээххэ барабыт дии. Аптаах күүс. Бу биһиги баҕарбыт баҕабыт туа тоҕо диэтэххэ ити барытыгар баар билигин наһаа улахан туох проблема диэххэ наада. Биһи бу оҕолорбут сиэннэрбит сахалыы үчүгэйдик аҥарбаттар. Кырдьык биир өттүнэн биһи бэйэбит буруйдаах курдукпут. Эһээлэр, эбэлэр, ийэлэр, аҕалар ол гынан баран билиҥҥи информация барыта Туоҕа нууччалыы кэлэр буолар. Дьэ сака нууччалыы, оскуолаларыгар эмиэ нууччалыы. Иннинэн бу оҕолорбут сахалыы саҥараллара, сахалыы үөрэнэллэрэ ыарахаттардаах. Онон туран буолла бу наһаа олох наадалаах дьыала. Олох бу биһиги театр үлэһиттэрэ, искусство үлэһиттэрэ наһаа олох баҕарбыт олох баҕарбыппыт ыраатта. Саха туга мульт ойуулуктара, отон мультфильмнара мульткиинэлэрэ хайаан да баар буолуохтаахтар диэн. Уонна ол биһиги бу оҕолорбут сахалыы саҥаралларыгар, сахалыы туруктаах буолалларыгар наһаа улахан күүс-көмө буолуо этэ. Биһиги бу алтыс школаттан кылааһынан биһи саха кылааһабыт, ону эбэһээтэлинэ маннык фестивальга кыттыахпытын наада диэммит, бу саха тыла эбии инникитин өссө хайда турдун диэн саха оҕолорун сахалыы тылынан сайыннарарга күүс буолар былаадьы. Ол иһин биһиги бу кылааһынан бары 38 оҕо бүгүн сахалыы таҥастаах үөрэ-көтө бүгүҥҥү фестивальга кыттыыны ыла кэллибит. Фестиваль ыытылларыгар Саха Республикатын үүнэр көлүөнэ фондата итиэннэ паарката, Дьокуускайдааҕы үүт оҥорор собуот, Азбука канцелярия, Якутия ателье, Бэчээт дьиэтэ, муос сыһыарыы үлэһиттэрэ, Мархинскай уонна Йетти бургер хампаанньа төһүү күүс буоллулар. Очень здорово, что творческий потенциал наших талантливых молодых ребят реализуется в анимации. Ведь у нас богатая республика своими культурными ценностями, наследием. И здорово, что это все отражается в мультфильмах и делает их удивительными. Бу сахалыы тыллаах ойуулуктар биһиги республикабытыгар сайда турдуннар диэн, оннуттан олус өссө элбэх киһи бу ойуулуктарынан интэриэһиргээтин диэн, бу көрөр эрэ курдук буолбакка, бэйэлэрэ эмиэ маннык сахалыы тылынан ойуулук оҥорор дьоннор элбииллэрэ эбитэ буоллар диэн биһи баҕа санаалаах үлэлиибит. Оннуттан бу фестивальбытыгар анимация диэн күрэхпитигэр 60 тахса киһи кыттыбытыттан биһиги олус үөрэбит. Оннуттан бу ойуулук ойуулук оҥорооһуҥҥа эрэ буолбакка, ата бу сценарийдарга эҥин барытыгар улахан үлэлэри конкурстары оҥордубут. Онно олус элбэх үлэ киирбититтэн биһиги олус астынныбыт. Оннуттан Тооку эһиилги иккис фестивалын өссө күүскэ уонна өссө киэҥ хабааннаахтык ыытыахпыт диэн оттон былааннанныбыт. Хас саастааххыный? Алтата. Хас саастааххыный? Түөрт саастааххын? Ээ, молодец! Тугу уруйдаатыҥ чебу? Кимий бу? Тооку да? Тооку? Тооку. Саха культуратын сайдарын наһаа баҕарабын уонна бэйэм сайдыаҕын үлэлии сатыыбын. Сахалыы мифологияттан ыламмын бэйэм проектардаахпын, ону хаһан эмит улахан курсарбар проект оҥороммун хайыам этэ, таһаарыам этэ. Саха телевидениетын иһинэн үлэлиир анимация уонна дубляж студията араас нууччалыы ойуулуктары тылбаастаан саҕалаабыт эбит буоллаҕына, билигин номнуо сахалыы ойуулуктары оҥорор буолла. Бу төрөөбүт тылы харыстыыр кэнчээри ыччакка иҥэрэр суолталаах биир сүрүн хардыы буолар. Дая Барашкова, Андрей Секритов, Николай Дмитриев, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиги ханаалбыт бэйэтэ оҥорбут Тооку ойуулук иккис сезона сотору кэминэн кырачааннары үөрдүөҕэ. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, биэриибит түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Онто хасын күнүс 12 чааска биһиги ханаалбытыгар профилактика үлэтэ ыытылларынан сибээстээн, биһиги ханаалбыт бэриилэрэ кылгастык 12 чааска диэри тохтуоҕа, онон биһигини сүтэримээрин. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕы тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. буоллун диэн туран бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит сотору кэминэн биһиэхэ быһа пиирдэр тахсыахтара, саха сатаабата суох биэрии баар буолуоҕа, итиэннэ эйгэ биэрии эмиэ бүгүн тахсыаҕа. Онон биһиги ханаалбытын кытта мэлдьи бииргэ буолун. Көрсүөххэ диэри!